His presence, there is joy beyond measure. And at His feet, peace of mind can still be found. If you have a need, I know He has the answer. Reach out and claim His child. You're standing on holy ground. We are standing on holy ground, and I know that there are angels all around. Let us praise Jesus' name. We are standing in His presence on holy ground. Let us praise Jesus' name. We are standing in His presence. We are standing in His presence. We are standing in His presence on holy ground. All over Samoa, waulene yo kasu tialu, awal suia lingila wale kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu, Amo, Radio Samoa, Vevela a. Le se malama lama ate pai lunga ele lolela hey ai tai mi o te tuai wa mama ila uva ai e tangi le loto le se fia fia le mafai ona e atu maunga so anima io tinga se leo malu moita amava afa ilo atulela matalalela minunga
tonga tanulia mai leo langa tuai mafetai Yesu fala mai le palanga na yai pasalo tomai maamana lo mai se safai Talofa ya Yesu Wamaligilo na toto fea nusasa Mapo Le aise upetali mai Uaya moina masala le tangata safari Mafeta Yesu fala mai Palonga na yai, wasao lota mai, mamana lo mai, se safari. Mafetai Yesu fala mai, le palonga na yai, wasao lota mai, mamana lo mai, se safari. Talofalava, I'm Annie Pulitiwatua and you're with Radio Samoa 1593 AM. Hi Radio Samoa listeners, this is Cece Winans wishing you a fantastic day. God bless you and keep listening to Radio Samoa 1593 AM. Oh
le viinga o le tua ia na saunia ma whangainatu ele kalesia e whakasa mai tanu ngā manono ia ma le viinga le nao le tua o oio le tupu moni ia e silsili ese lava le leio le tua ili ne yaso silsili ese foi lo na lofa molona manatu mai mo i tātou ia umwhai e o na tātou to e au lia mai le ne yaso e whaapopo lu tau soifua manuia le ngata fo i leo le mato mola. Ia, o se aso e whaapitoa fo i mo i tātou o tangata soifua. Ia, tātou te talai ai whaitoto o malumalu tāpuai. Ia, ma tātou lufale, ma tātou tāpuai le anganga a toa ma le whaamaoni. O nisi fo i o i lātou sa whiangai mga ruengo le ne yaso pei o tū maanga a neia tunu uolo o e au maumo o no fuai. Ea onisio i lātou lo whapenao na maua le avanoa e anga iai ia ma whaalongolongo le folofloina ea o lana fionga e tawala mai ana au na whawhiangainga. Via la le tua le nei aso manatu o maua fo i siaso mana ia ma siaso mantango fie ia e te whawhtai ai le atua i le ola ma le manosi o whapenana ia foa i mai mo tātou le aso ma le aso o lana le nā mea lofa mo tātou ia so umole nei o langa a o tātou iai le nei lalo langi e le tu maupangalea e inisio nei o tātou a inga ia ua whai ilangi le tuli ngā sia ono o le malanga le maliu mo le oti ia o le atua e pule i mea uma o ia nei au maia o ia foina te toe ave ese e whaaftai ia ua e maua mai le nei aso ma o maua mai le nei aso ia o le viinga le nae whaafo i le tua. Le ase tātou me whai pe a whapea ia e te malei fua mai le tai ao ia ua whapenao na whaale tonu lo soi fua maloloina ia ai vi ia le tua ia o lea ua fui nei. Whaiona tātou au lia mai le nei aso i le fia malmanuia ia ono o leanga le leio le tātou tua. Ia o le aso fo i le nei te leina tawalunga i efe au mga luenga o niso i lātou i le ngā lului i aso sā. Peta iane o le tautua a le radio Samoa sifurulima i vatolu a mo e whai pea ia o lau o ma lau paanga ia tātou te so tai ai i lungo pe au mga ngaru le ea maise ia le tātou Facebook page ma le tātou YouTube channel ia e matamata lau toa Samoa ma e whaalongolongo mai ai nei vivi ingo le tua e so swani ia tātou sau ni ngā loto le nei aso. Whai se pisi o le tātou o tinu u i le whai ungo le nei vai aso. E le ngata i le misi Samoa pi o na mai moa i le tātou o tinu u. I le aso sana nafi ia vi ia le tua ia whaftai fo i le tua i nai whanau tamaitai i o le tātou o tinu u sa whiangai ma le tauvanga. Ia o nisi fo i o le manuia lo lātou tau mwhai ia le upo e masani e tātou o tinu u ia e le mua umani wa. Ia o leisi teine le nei fo ia tausanga ia misano o e tai au ia vi ia le lofo le tua ia u whapenano whatenuina manuia ia le nā fo i whaamomoi pe o nei ai i le aso na nafi whamanuia fo i le tua ia i siano fo i o le tātua tenu ia u whapenao na tulai mai nā te tau aveina le pale o le misi Samoa ia lua o lima lua o luono pe o nei ai o le aso o loo whiangai e le tātou toa Samoa ia malesua ngā sampingi o le Ipor Pasifika e ala lea i le laka piliki ia manatu o nae te tapua i leo leoa ia manatu fo i o nae e te tapua i o nae te whaanonoa i ni tei ia ua whaale tonu le tātou au leo te sau o ke sau loa ai ili lo malwha ili le lawhali ngā whaila ngā whaia ku ngā ia lo mawhawhau pe o ke haru ea pe o ke ngofo e kapua i le toa ia ai ke e au musumusuinga u le ngango le li fa mo mua pea lo vala awina fa mo mua pea lo vala awina ia au lai fo ye ni si le ainga tapua ia tantu to Samoa a le la wo sa vali mai ia onga o manu ma lo to molo ma fau le musumusunga le nganga pa o isi kai mi ka ko ke fai ma ka ko fa longo musumusunga le nganga pa ia le la fa mai le nganga pa ia te au sau tu ulau TV ai alue fa mo mua lo vala awina pe ona vala awina i o le atua ia le la wo sa vali mai engi
A fa pela wi so ke sa nga wa ma u ka mela ye fa sanga mai ma ko moli ma ko computer e fa tal ye tuai ya tato au na le tua ya pe ona yai a tato por kalame fa nga solo le nei ya so sa ua le pa au mai le sunga le lia wa o ya taito taloto masani e le tato tautua ya sa ia onolo yai fo inisi vala awina ile ngaruenga le tua ya mo le folo ina ola na upu ia ile nei fo ia sa e fa tai le tua ia le lava mo le manosi mai le tua e fa penana fa wai le tato ngaruenga le nei ia fiafi e ono manatu lea ia o le tato vivi inga lava le tua manuia lau tapu inga ia ai a maua mai se tato resort ia manga ia foi le faima fa e mo mai le kure ia wale tato tapu inga le nei ia fiafi na ia tato wo mapaanga i lungo o le Facebook page Radio Samoa mai se le tato YouTube channel ia le mafuta mai ai ia to telo i latou ia pe ona ia ia jai manorsi fomaria eni masoi lungo le tato Facebook page fatalo fatu ya uso ia le vaupolo ye lunga po talo fauso manuia le nei sapati ia ai le ngata fo ilia fatalo fatu ia mau tuilangi official mau mai le tato tutua tava e asiata so i fomaria fa taile fa tasi mai sei auto fotoali i malor so i fomaria se silia tinga mala wi talo fai ya alo fa tele mo to fa fitai o le waka ko mai ka ko kinga lulu ve vai o lai wa fo ile lenga fa ku ku fu ia o le lango ina o na ia tatu walo mo tatu tamafana anga ke lo wo ko sa valvali melo ngaru ngo kan kulo ko kala ia fu ko fa le tongo la tab ya ma sa valvali mai e wale tantu tua ile nei fo ia fiafi vivi ngole tua e fakasata no ngabano
Vivingo le tua le nei fovanga le fiafi fatalofa ma fa feilo ia tu ya ropeti pula. Mafuta ma mai moa mai Hawaii ia le ngata fo ilea fa asarina lutu. O le afa ia peia na uto e mata pea sa asfulfa ia le toa Samoa i le ono le kiwi. Ia te lo lola pe tu sisi update o le nei fovanga le fiafi e tu sai malita longo le tatu toa Samoa pe ona tapo ia. Ele tātua tenu ure nei fo ia fiafi. Whatalo whantu ia tele ofa ni ule vaea ma lole soifu manuia. Whatele whatasi mai le nei a fiafia maise ea ole tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Whaawau ma whaanga solo nai pespesenga whaale nganga o le nei a fiafi ese mai fo ia tātou musika ma tātou whaafifianga mai le vaiaso atoa e tātou te taunu ulo ilo na so sa. O le avanoa ma le temi mātango fia le na tātou te whaalongolongo i fo i vivi inga o le tua ina ia maua pea le mālosi o le tino ma le mawhauwhau mō tātou o wailaunga le pesi. Melissa Penn.
O pespesenga fale nganga mo tātou le nei foi vanga le fiafi Yesu we o e lava ia o lo ula fitanga. Patalo fatu lise fa'ataile fa'atasi mai ile nei foi vanga le fiafi male tātou por klame. Ya mai se le mafoi ia le whaangasoloino o tātou pespesenga fale nganga o le nei fiafi ia ina ua maea ia le telo sauni ngā lotu le ngata foi lea o nai por klame fale kalesia pe ona fa'atenuina ile nei aso sa pati por nei aso sa ia o te tonu foi to tele foi la tu sa le maua se vanoe nga i le lotu ia o no disi sa fia ngai mga luenga pe ono uta ule taimi o sola o tu nga mana manga nei tunu ia o disi ia sa va ai le to ina male lo matua ia ila to pulu pulu la ngoto le soifua ta ua tele foi ma nga ia le na foi vaenga ia a o disi ia wo ova le faa la fu lunga la wala na po ova I foi la masemea ia wo mise foi la ma fa mani yanga o le nei so sa mai lana fai fe au ia wo vela nei fia fe tato mafutai tato pespesenga fa le nganga en mise nisi ia o au na le tu auto va mai ba tani tu le valu ia mise le tato por kalambio liva mo le upu foloina le atua pe ona masani e tātou. Luas futol minuto na tā leo le vale. Masilo na whaingata Tale mawhai ona te te na oloi mata O te pesili foia te amu O pelo poto malo umalosi O te te atua I matangi mawha Matangi mawha Se mea e te le mawhai Lo le mau tonu sau le vai vai O wa le popole na ia whetalai O to umau e tinga I nā o mai O a upe malono ai Le aligi loku matai Se te sili sili solo I tangata O whea e au so dedi mamama Au le au na le atua lota walanga Oi le tua e po wai tamai Po au ele faa po ngai Ua sili le oti e mapuai Oi se tali mai O se mea e te le mawhai Lo le mau tonu sau le mai vai O le popole na ia whetalai O to umau e tina I nā o mai O a u e malono ai Le aligi loku matai O se mea e te le mawhai Lo le mau tonu sau le vai vai O le popole na ia whetalai O to umau e tina I nā o mai O a upe malono ai Le aligi loku matai O se mea e te le mawhai Lo le mau tonu sau le vai vai O le popole na ia whetalai O to umau e tina I nā o mai O a upe malono ai Le aligi loku matai O se mea e te le mawhai Lo le mau tonu sau le vai vai O le popole na ia whetalai O to umau e tina I nā o mai O a upe malono ai Le aligi loku matai O a upe malono ai Le aligi loku matai Kua ia e o sai. Sa ili pele kua abene. Ma e fa kali ya ke ia, ma ke fa malama ya ke o saso. E uia nga ele malama pe ai sai le kai mi wa e uia. Ai ka wakwa ma fa malama o ele atu.
Ta lato pupua ngā ma mea whainga taha o lo ta oto ai manuia o le atua. O lo iai fo i le file mua o le ali. Ulu
Pespesenga falenganga malekale sia worship center hallelujah worship team ya mai I o tahu le sunga le whawhenga Pastor Sepi Paulo ya male tātou vivi inga le nao le tua pe ona yei le nevanga le fiafi whatalo whātu ya Matthew oti manotsi fumaruia ya manisho tulanga pe ona yei le tātou porklame male tautua le radio Samoa Sfulima Iva tolu amo le neia fiafi ya manaya tātou pespesenga pe ona yei se ia pa ele tu lai valu ia ona fatasi mo foi leo ona le tua mo le tanto por klame ia pe ona masani ai ai ana le ayo a aole matai na yo lo fama I maunga e tele ai le I kuniti ai lo sisi lama e sami mama Sao sẽ giúp cái xe nào
fo ile auenga ile tama fafine asiona ole sa otama ita I oe ile sa fainga fotino lo fa alanginga lo fa alupenga talela va ilo umana tua tuya Taimi uma olola semana tua oe Au mai le lofa tu noa na te wha a whaina Pe a whaiwa le lava sa utau singa No utina ele ngalo no leo mau O lau o te au maia no file Au mai le lofa tu noa na te wha a whaina Ai se I a ufa soa I au lo whaima Te mana tua la tatala noanga Na e uma mai lo ulima Lo totele sia utama Le ainga ma le au nanga E te mea mativa I se mea Pe a e wha mua mua le tua Tau tua na lou a inga Tau sile leile au na le tua Tina e le mawhai na ngalo a muku La wapo I tu umubusu Talela wa ilo umana tua tuya Ilo umana tua tuya
Ola si fonga bantango fio le sunga ya le malu pena nai. Ya, marisu fantunga peona yele tanto por Kalambe le nei fui vanga le fiafi. Ya, bisela fo ile tautua le radio Samoa fulima eva tolu amo. Ya, bisela to fa pena na mau mali tanto por Kalambe mali tautua ile nei fui vanga le fiafi. Ya, masania ia tanto por Kalambe ya le fuwa va yatua fatasimai ia asunga to ina wale tato por Kalame pe ona masania ile la tutua ia fiafio aso sa te tasi ia ole taulongolongo ile upu fa wina le tua ia pe ona uta ole temi wasola ia afayele mawaso wa vanoe te anga ile sauninga le nei aso ia o avanoa le leile ni tato te fa longolongo ile na upu atono lo e fa fonga mai ia lo yeise meolo e mafati ai ia ele ai lava se vaenga e fa penao na a watu ai se file mulo loto ia wana ole upu lava le atua fatasi mai ana auna wal tato por Kalame ile ne ia fiafi fatalo fatu malo le se fu manuia lu sunga to ina ne fiafi le fu manuia lu sunga sau seu ia to e fu lo fon fatalo fatu le tunu pele Samoa ila fa fonga tapo mai ne ia fiafi le foi bol time le tato por Kalame masani po sata itasi o le toe fa ola le ulua ia lofa ia ve ia o fai ma su yo o neia foi nga luenga e o foro fan fata lo fatuai pa ia man manu Samoa me lava yon au se yo nei e fa filo ia tu foi ile sunga i fa fenga inga mautu fretua ia nga tele o foi nga luenga ia le tua ia le ngata leo le manu Samoa sa u fia foi ia ma o te tapua ia po manu le so a wata po inga i le tua ile ne yaso a mnatu ai le tato por Kalame ia sa fa manu ina i tato ile ngata ile maftanga fa tas fa le kalesia ia a le fa fonga fa longo i upole o le ola mai la fionga le tu penta o le sunga ia sa seu le ne ia fiafi a fai la tato matua e fai ona fata sia to no tulanga a matua le soifua ia po ngase fo ilo fenga ia ia via ia por Kalame fa pene pe on ta o na sunga e fai ma fa mal au ia ti tato ia tato fenga ia mfanga ta o le nei soifuanga fa talo fatu i panga masani al tato por Kalame o le toi fa ola le ulo ia lo fo fe la sa mo se me o e mafuta mai ai mau atu iai ia le malusi o le tātou le tioli nei afiafi. Ia e whaatalo whātu tātou por Kalame whawhelo i atu i lo mafuta mai i le nei afiafi. Ia e whaatalo whātu fo i nei o tātou mātua o uso matua whawhine o lo mawhatia i maota ngase fia i tono New Zealand ia e mese fo i o Samoa ma i tue fia o le nei lanolangi. Ia lofangia le atua ia vea i tatonga fitinga ma vai la au lo fea ngai ai e fai ma fa malosi au ia e ngatelea ina ia mau e pele malosi tino fo ile ainga wa malolo e ala le fa malolonga ale atua matu te manatua fo ile nei afiafi ia na yusu fo i matua fa fine lo to ese ia o le tatu por Kalame masani lava ia matu fa talo fatu ma fa felo iatu i lo to mafuta mai ile nei afiafi fia fo e fa filo em fa talo fatu le sunga ia seu o le o tu la mai foi le foi tatu li teu Samoa a wal fa o mai no tiu teu le nei afiafi ia tau nei fa munia le tu e la sunga sau sta mi foi la fa peon fa mai e tiu teu le nei afiafi foi ia tu le ainga ia fa munia le tu tatu mafutai i le nei afiafi e le fa ngalo ina foi ia a na foi ngaluenga le nei por Kalame o lo fa fonga tapo mai mota malawa ia matu te o folofon fa talo fatu a matu te taritonu lava o lo tau maua ia le fia le nia fiafi ia ai maise o le tatou mafutanga e ala lunga le leitio i le nia fiafi fa talo fatfo i le sunga ia mon fotu to alfa afonu ia o ia lava o le faila unga le tatou por Kalame i po sa te tasi ia venia roa e fa talo fatfo i fo i le sunga to ina malo le ono sai malo le sue Aftai le tua i taleni i wa vala winai la sunga ia wa lava ia le fonga ina o fionga le tua wa le fa fonga tapo mai a si o tatou atunu ia e mai se o pa anga le tatou le tio i le nia fiafi ia matu te talo atu Samoa
tātou mafuta i le nei afiafi, tau nei a whamanuia le atua a o tau mai mua tāpua i mai le nei afiafi, ia avea o se whamanianga mo i tātou, a o tātou mafuta i le nei afiafi, o le a usau nies tātou talo, i ona whea ngai ai lea ma le tātou mata upu i le nei afiafi. Le tualu mātou ta mapa ia, le oro a fio mai le langi e whaavavau lava. O lava o le atua foa, o le ana whaia le langi ma le lano langi ma mea lava ua tumu ai. Mātou te whaaftai i lau fio, wa o lau fio, o le whaamasino a mi o tonu. O lau fio nga fo i le atua lo mātou sue ina, e tonu ma whaamahoni lava ia. Mātou te whaaftai ne iawa noa o lo mātou maua, e le ngata i mātou pa anga māsani a le mātou polkalame le ia ai whaapea foi e sio mātou watunu pele o Samoa i la tau o lo fia e mafuta mai ia mātou te talo ia awana i foi fua lau upu i le neia fiafi whamunu ia i lau auna leo tu lai mai le foi i le neia fiafi sau seu le ie ia mau pea le malosi ki tino a wale wha wina ia wha maina o polkalame le nei po ia ai mai se foi o le vai aso ia wālawa le whaafonga tāpua ia sio mātou watunu. Le whaangaloina fo i le ie i lātou lo mai i tonu whale mai matonu ainga. Mātou te talo le ie ia whaapeona avea ia waila au tonga fitinga lo whenga iai e ala mai e ala tuale mana whaamalo lo lau fio e fo iai ainga ua malo lo mai ate. Oe, mana tue lātou lo tu ese le tua avea ia whaasalanga lo fea ngai mai nā tau le ni ie ina i whapeana toi whaafowina le soifua au auna tono a inga e tono nuu ai meselo mātou ngatu nuu lo mātou te mātou te talo lau fio lau auna foi o la fea ngai ai ma le folofoloina o lo fina ngalo le ni afiafi le atua whaamone mole ia whaamanatu suenga whapeana whaamanuia ia te ia whaasoa mai ma le whaingo fia le atua lo fina ngalo mātou te maua i pe whaamanianga mātou te lata tua i pe lau fio ma mātou whai ai lo lava fina ngalo whaamania e lau whai ngā luenga a le nei por kalame o lo whapea o na mai mua tāpua e mai tonu ainga ia e mesio nei o mātou ainga ma mātou o ia i lau whaamanianga ia te i mātou awane fu i fua lau upu le li ie le nei a fiafi ia mātou maua u whaamanianga e ala suso ina whaitawina o fionga a ia siria i lea o na maua lunga ai se vi inga o lau fio whamangalo mātou semo mātou a leu o mātou talo mala awa toi nei mea umane suafa i o Yesu lo mātou lavari whaola. Amen. Ia, manatu Samoa o le whau o tātou iai le taimi masani o le whau o ta mua atu leu sa o na nei whawhilo ia lo tau mai moanga le tau tāpo inga mai maota malau ma so se no fuanga lava ma se o pā anga ma mao le nei fhoi au nanga i tau o fiafia o sa te tasi tātou iai le asalo na lua fhoi o le nei masina lona suma tasi vi ia le atua li soifua mau o pea ia me se fo ia o le whianga iai fo i matapo inga le malama o mau watu ia o le netu la fiafie o folo fo i whaafilo ia le ai ngā tua le tamale alo ma le ngangasa le atua tu taspeia o mafuteina me teito lua lau whaafonga ma lau mai moanga le netu la fiafie o le te talo ia whaaluane le anganga o le atua ia ave se ai o langona ma lo mafau se isi lava mafuanga e ono fa lave ina ile upu le tua i lo loto le netu la fiafi wa wone ngalo so se taimi lava langona ile upu le tua so se taimi fo ifsanga ia ile tangata fa tu tua mafiong pa ia le tua o lo fa pena fo ona sa ili maini a upenga ia mani mai le ia satani ia ave se ile upu ina ia wone ngoto maulu yo tato loto wai loe satani saunia i tātou mō le vi inga o le tua. Ia, le nei la tu la fiafi, whai o nei lau tuspa ia, pe a whai fo ele o ie lau tuspa ia i o luma ono o le mafua anga o lo e maua, ma ia le tātou whaasoa i awala ese i lo saa, ia i talatano anga whaasaunga le fiafi, ia o lo whaasau fo i lungo le ala, ma so se no fuanga, whea ngai fo i matau singa o a inga, ia i mese fo i o tūlanga fo i, ia i o singa taulanga i le atua i le neia fiafia le a whaina paulava o lea ia maua se awa noa tātou te langona i nai ia awane i so po loa fionga pa ia le atua amnu ia le atua sa moi lau whaafonga me se o pa anga masani e pele le loto ala tātou polo kalame masani o le toe whaau la ola le urua i alofa
O le tusi whaitau ua maua mai fo ini na iso whaitau ma te whaitau ina. O le mata upe tusi, mata upe tolu o le tusi la apostolo Paulo i Roma. Roma lon mata upe tolu. O le a whaitau ina whila flafua il whai upe sumale iwa whaangata ma le whai upe muli muli e tolu sumale tasi. Roma lon mata upe tolu o lon whai upe sifuru male iwa o le ama whaitau whila flafua iai. Ia ona whaai wina leo nei mata upe ma le whai upe muli muli e tolu sumale tasi. Ia whamanuia le atua Samoa i lau whaafonga mai e ala ia fionga pa ia le atua. O le nei, ua tātou i loa, o mea uma ua whai mai e le tū la fono. Ua whai mai lava i e ua iai le tū la fono. Ina ia puniti ai ngutu uma lava, ma ia nofo sala le lalolangi uma i luma o le atua. A wae le ta uami atonu ina se tangata e toa tasi ona luma i ngā luenga o le tū la fono. A wā o le tū la fono e ilo le lei ai le angsana. A o le nei, ua whaaria mai le ami o tonu o le atua e le o iai le tū la fono. Ua mōri mau iai e le tū la fono a toa ma le au perfeta. O le ami o tonu lea a le atua, i le whaatua tua ia Yesu Keriso, e o i tangata uma, mō tangata uma fo i o e whaatua tua. A wā e le se ese lava. A wā ngā sala tangata uma lava, ma ua le o i le mamalu o le atua. Ua ta wami o tonu nia fua i lona alofa tu noa i le tongiola e a Keriso Yesu. O le ua tu ina mai luma e le atua, o le taulanga mo a ngā sala i lona toto, e maua i le whaatua tua, ina ia whaali tino ina mai lana ami o tonu, i le tau wiao o a ngā sala o mawai, i le whaapale pale o le atua. Ina ia whaali tino ina mai fo i lana ami o tonu i ona pō nei, ina ia ilo ai o ia i ona ele ami o tonu, ma ua ta o ami o tonu ina e ia le ua whaatua tua i a Yesu. O le nei, o i whele mita mita, ua wao ia, i se whea tū la fono, o le tū la fono i ngā ruenga ea, e le ai, o le tū la fono i le whaatua tua. O le nei, ua tātou tā ofi, e ta o ami o tonu ina le tangata i le whaatua tua, e le o iai ngā luenga o le tū la fono. Po o le atua ea, o le atua na o iutaia. E le atoa ea fo i manu ese. Ioi, atoa fo i manu ese. A wā fo i o le atua e tasi lava, na te tau ami o tonu ina i le whaatua tua le ua peritomeina, a toa ma le ua le peritomeina, ua iai le whaatua tua. Ma le tosma tasi. O le nei, e whaale au ngā ea e i tātou le tū la fono i le whaatua tua. Aua nei whaapea, a ua tātou whaatu mawina ai le tū la fono. Amen. Whamanu ia tere mai le tua le whita wina o ana fionga mamana. O le whato muanga po le urutala o lo o tau la iei ia mawhauwhaunga o Paulo ilana whaasoa o au mau le ngaruenga le atua i Roma. Ua nofo sala tangata uma. Na o e whaatua tua e ta uami o tonu wina i lato. Whato muanga na o mata upe tolu ua nofo sala tangata uma. Na o e whaatua tua e ta uami o tonu wina i lato. Ato mana tu Samoa i vaenga i lua i e wha mafa i le wheau momori ale au ona le tua po o le apostolo. Ia po o le whai wheau fo i o Paulo i tangata whaatua tua i Roma. O lo ta tala lava le whai upasifuru ma le iwa o lo whapea mai o le nei. Ua tātou i loa o mea uma ua whai mai e le tū la fono. Ua whai mai lava i e ua iai le tū la fono. Ina ia puni ti ai ngutu uma lava. Ma ia nofo sala le lalolangi uma i luma o le atua. O le ala fo i lea lele o ma whai o na wha lea o ngā hina. A tonu o sea o ngā sise. Ma se wha atua tua ngā sise. E la unga ina pea i lewa yaso ma lewa yaso tu lo lau wha fonga. Pe a wha pea ifo se tasi ua lea o ngā tu la fono. Le ai, tātou te o ifo lava i le tunga mau ma tātou mo moi i le tunga mau e wha atari le fio wha adua mai o le atua ala ia ke viso Yesu. E le i ma whai au na mabae le tā ua le tu la fono. Pe ana wha pea ua umale au ngā le tu la fono i le maliu ma le toi soi fua man malo mo i ke viso ina utoi tu le tunga mau. Se manu e le toi au ngā wha le pui pui. Wa le toi au ngā foi ona tātou wa ieni mōri le ala wa fo linga lava nā le tū la fono. Wa le toi au ngā foi ona ieni leo leo. Ia poni skula ti i no foanga foi e pe o fale tupe. Meise o no foanga e pe fo ona
si o mia pe leo I leva yaso ia tūlanga o sori ngā tūla whono I le ngata o ta whaala ia wa ho lava fo I to tonu o lou lava a inga ia I fo I tūla whono I le vāo mātua ma whanau ia o ina I tātou whanau ia o le ata nā o le wha I loa mai pe o le fina ngalo o le atua e le I uma le au ngā le tūla whono o le wha manatu ma le whai upo sifuru ma le iwa o le nei o tātou I loa o mea uma ua whai mai e le tūla whono ua whai mai lava I e ua iai le tūla whono ina ia puni ti ai ngutu uma lava ma ia nofo sala le lalolangi uma I luma o le atua o le taimi lava o te tū ai ma soli le tūla whono ia ua mauti no foi ua o iai le whare pui pui ua mauti no foi ua o sao whai se whono tele a li ima whai pule o le nuu ina ua solia ni tapu mani vavao I to tono nu ai arisi le whanga le atua ia le isi mea le au mai e vau ia I tātou ina ia tātou ana ma tātou ola mata tau I le atua e pei lava foi ona tu sia I a au lava pa ia o le atua ma ona au le mawa ia ma tu ina atu papa maa o le tu la fono I ona vaenga e lua ila na ona o mose I lunga o le maungo sinai ia le ia I le vaenga mua o le tu la fono mua o le tu la fono e wha o le vao tātou ma le atua ia ma le tu la fono e lima o le tu la fono sifuru o le vao o e mau mai tātou ia ma lou tua oi fa mai la fai upule e lua sifuru awa ele ta wa mi tonu wina se tangata to tasi I ona luma I ngā luenga o le tūla fono. Awa o le tūla fono e loa le iai le anga sala. O le mele le sa tere na whaia I le au fariseo ma le au tusi upu. I le mori tai ma le mori o Yesu malona au so. I ngā luenga o le tūla fono mana tua foi. Ia o le tele au taimi o foi le o tina o au saito Yesu malona au so na lata o molia foi e o foi mea aia na tango ia ita vita mafa o ngā ina o me ai e ta o mea ai sapo o tau mafa ua vavai e se ina na o le au whai ngā luenga o ina matua wha mamaruina le au tusi upu ma le au fariseo ia ai inga o le tūla fono petai e leo le tūla fono e oti pe sala I tangata a le tūla fono e pui ia mai ai le tangata lea la e wha manatu e paulo I le mata upu lea e tolu o le tusi o Roma alo na whai upu e lusa furu a wā e le taua me tonu ina se tangata e toa tasi I ona luma I ngā luenga o le tūla fono a wā o le tūla fono e loa le ia le anga sala e le mawhai foi ona o ko meti ona mao I le langi malo uso au ona nei ona lo mato a anga mai e whai le por kalamere nei po le to a anga fo I e o I tapo inga I maru le ai e le a vea hau I le to anga le lotu a wā o le mea tonu na lo tau mawhai la o lo to anga I le lotu ia wha apea o ko meti I lo le langi le ai o lo tātou toa anga I le lotu, ma lo tātou tau sia lo tātou wawa ma le mi ngau tūla fono I se furu le atua, o lo tātou wawa lea ma lo tātou wha alo I le atua, o le na au mai ai a inga le tūla fono, a wa a tātou wola e tusa ma le tūla fono, o le tali, e le ngata e saonga le mu, e le ngata e maua le fia, ai I u mea uma, I le vi inga o le atua, e whai lava lasi, si mao tua ma se wi ngau le whai upu le lus furu. A wā e le taua mi tonu wina se tangata e toa tasi I ona luma I ngā luenga o le tūla fono. A wā o le tūla fono e I loa le leia I le anga sala. Ana le whai mai le tūla fono au o te anga sala. Se manua o soli foi le tūla fono. E se la le matanga o fio vaenga ia e pe ona whamatala ina e paulo le mata upu lea I le whai upa sifuru iwa ma le whai upu e lusa furu. Wai e se le vaenga le tala no I paulo le parkalafa pu lea. Ona so ole mal pakala falona lua pe ona mafaita wina ile lusu martasi fa ngata mai le lusu male ono lela a mata lusu martasi o ese fo ile le vaenga le o sitia e paulo ile au fa fonga mala au fa tu o tangata o e fie ia fionga pa ia le tua manisi foi o la e lavai tau mafai na ia la tu talia le malama ma fionga pa ia le tua fa mai fai po lusu martasi a ole nei ua whaalia mai le ami o tonu a le atua e le o iai le tūla fono. Ua mori mau iai e le tūla fono a toa ma le au perfeta.
e se la le la sanga le ufa matala e polo fe upe lusu ma le tasi a o le nei ua faalia mai le ami o tonu le atua le o ia le tu la fono ua mori mau ia le tu la fono a toa ma le au perfecta le ale winga le o le ale le winga lo loto le ua fa matala e polo o le ua faalia mai le ami o tonu le atua le o ia le tu la fono o Yesu le tala no yei paulo o le ami o tonu le na le atua wai le ise le anga o lo na lo pele langa o Yesu o ia lava foi o le atua le la fa marifa matalanga a paulo le ua fa alia i lona maliu malona toi tu o ia lava o le tu la fono ua mori mau fo yei lea ua mori mau yei le tu la fono a toa ma le au profeta o le afio mai o Yesu le itaitai ona o le fenga inga fou le taimina feiloa ia i o sefa ma Maria ma le fe au na momori le anganga o le tua i le angelu ia Maria o le ato o le taupou ma fa nau me le tamatane o le to mai le anganga pa ia a o le na valo ia mai le unga perfecta o le fenga inga tuai le fo ina tala ina mai le perfecta i se ia mata upo iva o na fai upo ono a wa o fa nau mai mo tato le tama o fo ina mai mo tato le atali e lona ua le malo e ngofo o ia o le fai pule o le tua malosi o le siri ese o le tamau le whaavavau o le ali o le file mu na matua sa afi ia ila unga perfecta ai le i jai ona soifua ma Yesu vai le foi lana tala mori mau ia Isaia ai le i jai ona o ona po i le whanau mai o le tala no ia Isaia i le tila mo tau sanga lumana i le Mesia ia po le before Christ ai le yo o le ti po le tau sanga atali po taimi atali o le PC le o le AT after death i le whenga ingo fo e se la le man nei o le momoringa o le fe au wa ele ta wa me tonuina se tangata e to atasi ona luma i ngā ruenga o le tūla fono au wa o le tūla fono e loa le ia ile anga sala o Yesu la le whaatatau iei o wia lava e ato atoa i le tūla fono le whaamatala ina le whai upo e lusu manatasi au le nei ua whaalia mai le ami o tonu a le atua o ai le ami o tonu a le atua o Yesu i lona liu tino tangata i lona maliu matanu mia matoe tu wa manu malo o ia le oti ma le tunga mau le la fa mai fa unga fa upu le lusu manetas e le o ia le tu la fono ne wa le se tu la fono ne wa sau Yesu e liu tino tangata o ia o le atoanga o le taula ingo le tu la fono le fo ila to fa mai fa unga la fa upu le lusu manetas wa mori mau ia le tu la fono a toa ma le au profeta o le atoanga na le tula fono o Yesu le na mori mau masa afi iai la ngona le au perfecta e fa nau mai lava le tama o le folofolanga o Yesu le pepe o le fa o la tanga fa fonga la fa upo lus fuma le lua e se foi le vaenga le o le o ia le fa soa ia atonu e manuia i foi o tato loto wa leva na mo tangata i e kalesia i Roma ia me se foi wa leva na malo lo fe au polo pola apostolo Paulo ia o tātou o tangata whaaleanganga le wa. La ngona ina le upule nei tūla tau alo tātou whaatu tua ia Yesu ke viso tātou te olai, a whonga la whai upe lusu ma le lua. O le ame o tonu lea a le atua i le whaatu atua ia Yesu ke riso. E o i tangata uma, mō tangata uma foi o e whaatu atua, a wae le e se lava. Ia toi whai tau pia wha mole, whai upuna lusu ma le toru. A wā uanga sala tangata uma lava. Ma ua le o le vi inga mai le tua. Amene. Tō whaafonga la sa mo le vaenga le o iai, le ngata le na wha ai lor wha ipolusu manatasi, wha alia mai le ami o tonu, e mori mau fo i le ami o tonu lea, ia Yesu o le ata o le tūla fonu, le fo ina, wha pēnā o na fola ina matalatala noa ma mori mawina le unga perfeta, le ala wha marifa ipolusu ma le lua. O le ami o tonu le ale atua i le wha tua ia Yesu ke wiso, e o i tangata uma, mō tangata uma fo o e whaatuotua a wā e le ese lava. Tō mai tau mai a lale i tū whaale anganga le ua o iaile le la unga le whaife au mō tangata whaatuotua i Roma. O le ami o tonu a le atua i le whaatuotua i a Yesu ke riso. Le anga le isa ami o tonu a le lalulangi. A whai e maua sa tata wa ami o tonu. Le mori mau i le perfecto Isaia le Isaia ona sumale. Wha oro na whai upo e ono. E manongi le anga e mata ngā e pispisia. E pei o le i o le mai. O le ata nama whōringa le anga sala tangata. E mata ngā tu loulau whaafonga. Pe a mauso wawanoa te mata. Mata mawhaitau i le Isaia ono wha oro na whai upo e ono. E le ngata whamai le mori mau
i se ia a ye se tātou a mio tonu e le ngata e pispisia e manongi leanga ia e whamaia e matanga o le ala o mai fai po lusu male lua o le ami o tonu le atua i le fa tua ia Yesu ke riso e fai esi whinga tau na tātou tausia polo inga se furu le foi whamaila apostolo Iakopo a tausi le iwa ai wha le au ngā le tasi le au ngā atoa o le ala wa au mai ai e paulo le vaenga e fai ngō fie mo o e mo au tangata wha tua tau walo tātou wha tua i le suafa o Yesu o ia o le ami o tonu le atua tātou te wha tua i le suafa mamana ia ona avea leo tātou matangata ua tau ami o tonuina i le tau lava o lo tātou whātua. Le wha mai le whai unga whai upo lusu mai lua e o i tangata uma mō tangata uma foi e whātua au wae le ese lava. E leo tala noa na o tangata iutaia po tangata o le whiangainga po o le whanau whiriwhiri a le atua le ana tupunga mai ei trapsi e o sifumare su o lua i tu a inga o le whanau a Iakopo. Le whai mai e o i tangata uma mo tangata uma foi o e whātua au wā e le ese lava. O le au mo mori ia manuia malongo te si ai le iutaia le eleni o le polonga ma le saoloto o le tangata o le whengainga mai tātou o tangata onu ese. Ona whamaile whai upelu suma le tonu a wā sala tangata uma lava ma ua le o i le mamalu o le atua. Tātou whaafetai ai se atua alofa. Se atua wha maoni. Le ua wha maoni ai i la unga ma upu mamana paulo a wā sala tangata uma lava ma ua le o i le vi inga po le mamalu o le atua. Le ala le fa mai paulo ni si taimi e tamo fai se melelei. A hi ui fo ua le anga. Aise a, le anga o le natura anga sala le wito tonu ya oe ma. Tātou te tamo fai se mea. A ua le hi ufo i le vi inga o le atua. A ua afe ifo ma afe mai i le vi inga o tā ua. Le ala e se le tā ua. Tusa le leile maule i le Roma le tolu fai upe luasi fuma le tolu. E te maua fo i le Roma e ono rona fai upe luasi ma le tolu. A wa o le oti o le totongi le o le angasala. A o le ola e wha vavau. O le mea fua i fua ina mai lea e le atua. E hala ya ke riso Yesu. I le tātou wha tua. Tau lava o le wha tua. Fa mailo fai upe luasi ma le wha. Ua taua mea tonu ina fua i lona lofa tu noa i le tongi ola e a ke riso Yesu. Vi ia le atua ua taua mea tonu ina oe maa umai tātou uma o tangata angasala. Lea tātou te au maule nei lalolangi polonga ma avenga ese o le angasala. Lea tātou te tau aveina. Tātou mamai ma tātou mawhati ai. Ma mafua i foi. Ona le o le vi inga i le atua. Ai tau lava whamai, tau lava o le tau a mea tonu ina fua i lona alofa tu noa i le tongi ola e ake viso Yesu. O le upule o le tongi ola ia pe o le ata tu lou lava se whamtalanga whawhaingo fie. O le ata leo lou latua e mai lau maa moe sa tausi. Latua oe a mai e tamo whaia e to tongi e lau ngasala e tape mo le tongi ina o ngasala i tu langa ia oa. Sauninga fai ata ia na fai i le fale fita fai. Fai esi lave. Ai refer la le tama ima moe le ana fasia i to tonu fo le tu se kenese. Le ana fa mai ona fasi le tua le ma moe lumo a tamu ma eva i te mo le fai upu. E losu ma le tasi o le matau pe tolu tu se kenese. Ona fasia le tua e mai pa o le manu ma kava i le lava o le urungari. O le ata o le ami o tonu ananga ta le tua. Ale fai upu e fitu o le kenese lava nai tonu. Na tamu a fai a tamu ma eva i lau o le mati. E ta ufi ele mata ngā o lo la ua le lava. O le ata o le tau mo whai o oe ma uma le tangata angasala. E tau pupuni lau angasala. I sau lava ami o tonu peitai e mamai. Sulu o tu ia ile lai lau o le mati ma toe mangu. O le mea na whai ele atu o le whai puna lusu ma tasi o le kenese e tolu. O le ata o le ami o tonu e anangata. E le ma whai ele lau na sulu ia ma mangu o ile pa o le manu. O le ata nai rife umai le ata o le moe mamana le atua e pele le finangalo le atua na fasia i korokota o lona toto le ua mamangalo i tātou Samoa. Kei nai leo pa anga o lo whaafonga mai a inga ma o pele. Le fwoi tala no iei paulo ilana tusi a kalatia toru whai palusu ma le fitu. A ua papati soina i tātou i le toto ke riso. Fa mai whai unga whai upu lava nai lusu ma le toru o le kalatia toru. Lusu ma le fitu o le kalatia toru. Ua o ofu fo i tātou i a ke riso. Pe aso so o la ma whai upu lusu ma le varu o le kalatia toru. Fa mai ua le aise tane, le aise polonga, le aise saoloto, le aise iutaia, le aise eleni.
a ua tasi I tātou uma talu ke wiso I lona maliu se vi ia le atua ta ua la le fai upule I luasuma le wha ua tau wa mio tonu ina fua I lona alofa tu noa I le tongi ola e ake wiso Yesu vi ia le atua e umalenga ngana tātou te sipela ma tau ua le vi inga o le atua a o hai tātou ua tau a mio tonu wina I tātou I le tonu ma le ato o toa ma le pa ia o ke wiso ola ona o le tongi ola ma le alofa tu noa na tāpena ina e le atua I le tamai maa moe e tasi a le langi aina le manu na le faa pele ina e le atua aina ia ofo ina mai o le taulanga tongi ola le langi mo le lalo langi ang sala ina ia tātou ola ilona toto. Whafonga lan whai upo e lusuma le 5. O le watu ina mai I luma o le atua, o le finangalo malie e ai de whaatua tua ilona toto, ina ia whaali tino ina mai lana mi o tonu I lele tauia o anga sala ua mawai, I le whaapale o le atua. Amene. Tau whaafonga la sa mo me so pa anga le au whaatua tua le ne tu la fia fi vaenga lo loto ia o ia le fe au momori a Paulo. Ma le whai upo e lusuma le 5. O le watu ina mai I luma e le atua, o le tau langa mo anga sala I lona toto, wa a mai I luma e whaali yali I mata mafofonga o le lalo langi. I tangata I utaia na lato ala langa e whaasa tauro, ma lato fe anu I ona fofonga, na lato fe po ma mori ina ia. Whaasa tauro ina ai tala mai pango tai, ono mea mata tau iai. Ai whaasa tauro, le tamai maa moe ma mana le atua. Le whamarifai upule lusu 5 o le watu uina mai I luma e le atua. Ai le ina atia o watu mai e whaariali mai I le vao le langi ma le lalo langi. Lona whaalava au I lunga o korokota. Whamai o le tau langa mo anga sala I lona toto. O Yesu le ai, mo mori I aile. Tau le tau o le whai upu lea. O le tau langa mo anga sala I lona toto. E maua I le whaatua ina ia whaahali tino ina mailana mi o tonu. I le tau ia o anga sala umawai. O e maa usa mo sa tauna o na oti. A tauna o oti mo la anga sala. O le ufa mai wa amai e le atua whaapito I luma. O le tau langa mi o tonu. O le tau langa pa ia. O le maa moe mamana. Na whaape na o na whaahali tino ina mai lana ami o tonu I le tau lia o anga sala ua mawai I le whaapale o le atua. Iho ai anga sala ua mawai o mai le maa moe e tau hia ai anga sala ala na whenga hinga. Ia mai na lato whaia ma le iloa le anga sala. Mai lor whai upo e lusu ma le ono ina ia whaali tino ina mai fo ila na ami o tonu I ona po nei. Ina ia iloa ai o ia o le ami o tonu. Ma ua ta ua ami o tonu ina e ia le ua whaatua tua ia te ia. Amen. Whai asi. Ma mafa o le sau o le whai whi au ma le whi au na momori tangata Roma. A se whi au fo e ulu matafo lau sa moi lo fina ngalo le ne tu la fiafi. Tātou o tangata le ato o toa. Tātou o tangata anga sala. Ina ia whaahali tino ina mailo na lava mi o tonu I ona po nei. Ina ia I loa ai o ia o lea mi o tonu. Ma ua ta ua mi o tonu ina e ia le ua whaatua tua I ate ia. O le whaalia mai lao le ami o tonu a le atua. Ma le ta ua mi o tonu ina ato o toa. O le alo e to atasi o le atua. Le whai mai. Tau wala o lo tātou whaatua tua I lona suafa. Tau wami o tonu ina I leo I tātou. Whaaola ina I tātou le tau langa tongi o la le langi. Wai le maa ngalo le isi tangata anga sala. Mo le isi fo I tangata anga sala. A o le toto o le tamai maa moe mamana le langi le aise ila. E le aise pona. E le aise ona maa numi. E ato o toa ona le lei. Ua au maia e luma e le atua e whaariali le lalolangi. E ui e fōringa o se mea mata ngā I le mata mata le lalolangi. Ai o le mea ua saunia e le atua. Mō lou whaolatanga. Ma lo tātou whaolaina. Whafonga lan whai upo e lusu ma le fitu. Au tātou anga ngā I atu nei soa whai tau o lo toi tātou whaasoa. O le nei, o I whea le mita. Ua vau ia. I se whea tū la fono. O le tū la fono I ngā luenga ea. E le ai. A le tū la fono I le whaatua tua. Ia le tua. Tau mai tau mai ma po e maua mai. Le vaenga lea e le o le tū whaale tino lea e wha mamafa e le sau ma le la unga Paulo. Wha mai o le nei o I whea le mita ua vau ia.
Tātou e alu duar mi mita uma. Ai o le tātou mita i le sa tauro ke riso. O ia vau, ia lo fofonga, ma lo ngutu i le alanga pea, praise the Lord, aleluia, vi ia le atua. Wha manuina lo ne suafu, o ia vau, ia oe. I lau taulanga vi i le ata e au wa e ala mai, au e wha alongo o tā wheto i le longo, ale whai whe au tu tono lo tau fio anga. Ia ele se tamai vawe, ngalo wau lia o le aso fau, pea e ma fau nisi wa e wha alongo atu. I tala mai le tio wa fea malanga sau ale oti i malo longa o le po ua mawai i le seta mai vawe ngalo wau lia o le isi aso fau i le leo leonga ma le pui ngā le atua e te tau ona e mita ai i le atua i se fea tū la fono o le tū la fono i ngā luenga ea ele ai a o le tū la fono i le wha atua o le tala noa paulo i le mea le wha mafa le au tusi upu ma le au farisaio o ngā luenga wha maia la va lea e whaatuotua mata ua me tonu inai, a le va o ia e paulo, e le o ngā ruenga, tau ua o le whaatuotua. Le ale o ngā ruenga o le ua va ia, le tau langa tongi ola ua mawai ona toi tū mai le tūnga mauma le oti. O mai lor whai ua lusu ma le varu, o le nei, ua tātou tā ofi e ta ua me tonu ina le tangata i le whaatuotua, e le o iai ngā ruenga o le tū la fono. Mai le au mai i le vaenga le o lo tau wha mafa mai pia, wha manatu i eile, le manatu o le apostolo, o le nei, o tātou tā ofi e ta ua me tonu ina le tangata i le whaatuotua, e le o iai ngā ruenga o le tū la fono, o se isi vaenga, a wane i whapea le au ngā ruenga, e le ai au ngā ruenga, a wane e i fua ngā ruenga, e pupuni ai le whaatuotua, ma e whapea i fua o ngā ruenga le, walava leo te alua i le langi le ai, o ngā ruenga o mea wha le tino, o le ata la fo ia le nao lou whaatuotua, le fo ia tala no ia inisi o whamatalanga paulo o le whaatuotua ua mate whaatusa e pe o le tino waru ese le anganga. Wale hei se wha moi le tino whape na le whaatuotua ua mate pe o le tino waru ese le anganga. Pe i whape na le whaatuotua ua mate pe ale aini ngā ruenga. Tā ua la ngā ruenga. One ia ise la ngona o ngā ruenga e oko meti ailo waru le langi. Le ai tā ua lo tātou whaatuotua. Le angai yo le hase isi ngā ruenga e toi siri ifo le ngā ruenga na tā pena e le atua lona lava alo pele ina ia lea. Ia le whano se tasi a ia tātou iai umai le langi ma le ola e whaavau. Whamelo whai pueru suma le iwa. Po o le atua e o le atua na o iutaia. E le atoa e foi manu ese. I oe, atoa foi manu ese. Tātou whanongo longo la ia. Le atua e le na o iutaia. Ia, te no whamo umafofo le ise meo le a o tā ea inisio a onga. So se la unga te whaafonga ina Samoa e tusi lima ma whapea ifo o le mele whamare tusi pa ia mō na o tangata i utaia, o le mele whamare au apostolo na o tangata i utaia, o le mele whetala ia i Yesu mō na o tangata i utaia. Mea nawa o onga i tā ua o antikeriso. O wato te talia o onga whapea na, a le matua mo mori mea i whai upule e lusu male iwa. Po o le atua e haere o le atua na o iutaia. E le atoa e fo i manu ese. I oi, atoa fo i manu ese. E le whaapito le alofa o le atua. E le na o Samoa. Le whaalupe tātou e whaavae le atua i Samoa. Tātou la, te le na whaatua tua ma. Taritonu i le atua i lau ngutu ma upu. Ai ma mao a le whaatua tua taritonu i le atua. Taulana e mita. O le tusi o tātou lima i nai isi o tātou uso a tapuai. Rai, tūli alo tātou ai. O ia o te whamasino ina ai le tāpua inga resi uso au una lai fia sau loto i le atua. E leo sau pisi nisi le alo la unga fuae. E a fia i le tāpua inga resi tu. O le mea na e whaia i le atua e ngata i le atua. Pa wala u vaenga. Mo mori le fe au ia manuia i le nganga o tangata. Mo mori le fe au ia pa i le tangata lai mawhatia i ti ngā. Mawhatianga o le tino o le angasala. E meso le tui o le oti. Ai le se me o le a ufa masino ina ile isi usa au ona i le launga ai o le upu o le atua e peo se puru fana e peo se fana peo se furu au te fanga atua i whaatinga ai le matua mo mori mea e paulo ilana tusi leo Timoteo mo Timoteo mo mwafai upo e fitu o fionga pa ia le atua e le o se mea tātou te fai atua isi o tātou uso tangat e whamai e mauai le lenga mau ai le alofa i le upu a le atua. Whamailoa mawhai upu e toru se furu. A wafo i o le atua e tasi lava. Na te ta wami o tonu ina i le whaatua tua le ua peritomeina a toa ma le ua le peritomeina.
ua iai le whaatuatua. Le ale ata o le peritomeina, ma le peritomeina. O le peritomeina, o le whea momoli ia mō ta ngata o le whea ngainga. E whaata iai le peritomeina, ta ngata whiriwhiria. O le au le peritomeina, e whaata i ta ngata onu ese. O le ua au maia e le atua, e tu tusa le whai upe lusu ma le iwa, ma le whai upe toris furu, i le mana vanga pa ia paulo mo i tātou o lo langona ina ne nei au e ta tau ai, o na tātou na e soi fuama o wola, i lo tātou whaatua tua i le atua. Tusa le leila winga le whai upe luaiva ma le toris furu. A wafoi, o le atua e tasi lava ia, na te taua mea tonuina i le whaatua tua le ua peritomeina, a toa ma le ua le peritomeina, ua iai le whaatua tua. Tusa le leile alofa o le atua. I le tangata ua peritomeina ma muri ia o onga ma whaavai ma tausi le tula fono. Ma le tangata le peritomeina ai te wa ai lana amio o la e so i fua ai le tula fono. E te maa ua lea pe a e tango i whaitau le romano mta upelua. Na e au mai ai le ata o tangata ele o ia le tula fono. Alo lato ua mio. O la e pupula mai ele tula fono i tangata onu ese. Ai la le tala noa e se le mata ngo fior fai upule lua iwa. E le se atua mona o tangata ua peritomeina po tangata ua whaamaina. Po ua ta ua mio tonuina. A toa ma tangata ele peritomeina. Tangata o le angasala. Tangata onu ese. A o la e ola ma soifua. I fo lingo le tula fono. Ma vi ia ile atua i o lato o langa. Ia. Mai lo le mari fai upumuli o le tātou wha sole ne tu la fiafi usi mei lau wha afong. Ole nei, e wha lea ngā ea e i tātou le tu la fono i le wha tua. Au ane i wha pēa. Au a tātou wha tu mawina ai le tu la fono. Ia le atua. Wha matala leo le atoanga nao nai vaenga i utau mwhai fofola. Le fo e wha manatu e paulu. Vao ia ai le tusi lima. Vao ia ai le whailonga tangata. Vao ia ai le manatu ore au iutaia na o i lato ua le au tusi upu ma le au wharesaio. Vao ia ai le manatu e nao tangata ua wha mamaina. Tangata ia ta ua peritomeina. A toa mai le peritomeina. Na maliu ma whaalava au a Iesu. Wa mai lana whai upu le tolu se furu ma le tasi e se le taua. O le nei. E whaale au ngā ea e i tātou le tūla fono i le whaatua tua. Tau maua ma le vaenga mōmona whai upe tolu tasi. O le nei, e whaale au ngā ina ea e i tātou le tūla fono i le whaatua tua. Whai mai lo leo le vavaonga nai vavao mai. Aua ne i whaapea. Aua tātou whaatu mawina ai le tūla fono. Ai la tātou iai. E le whapeu o le au ngā le tūla fono i lou whaatutua ma le tātou whaatutua i le atua. Ai whamai a, ua tātou whaatu mawina ai le tūla fono e ala i lo tātou whaatutua i le atua. Le tala no iai le tatalo umi lava lea Iesu i le Ioane Evangelia lo mtapu sufito alo na whai upe tolu. Whamai o le nei lava le ola e whaavavau. Ia lātou i loa oe le atua moni e toa tasi. A toa malena e awina mai o ke riso Iesu. Nei seiso tātou o le langi e mori mau le ola e whaavavau fo. Pe e fōringa lai ma mau mai tā ua. A le tatalo lea Iesu. Tau au lo ta lia o le ola e whaavavau lo whaatuotua o Iesu lea. Ona ia oe lea. O le ola e whaavavau. E ala ia Iesu ke riso o ia o le ola e whaavavau. Ua whaalia mai e le atua mo oe maa. Ia. Tauna ia whaatotoa. Ma ia fisoso ani ane le nganga o le atua. O le nei fo i mata upu. Ia o le mata upu e. Au maia mo oe. Au maia fo i mo i tātou o tangata tāpua. E wha me melo fo i oi lau tāpua inga o le tamatama i mata i lofo fong. Ai a maa mai fo i maa la unga atu. Maa a fia i lau wha atu tuanga. Ia oi maa ua le a maa mai tu si atu o maa ua lima. A o le au maia le mori mau i le mata upu e tolu fa i pue lua iwa ma le tolu se furu. O le atua e na o i utaia. Ia ai. O ele ngata o le atua mo iutaia, ai a toa manu ese. Ele na o le atua mo e ua wha maina mata ua mi tonuina le wingo le upu peritomina. Ai a toa foi, ma e le peritomina po le awanga sala. Ia po le wha ata le o le upu le peritomina o ta ngata onu ese. O tātou ta ngata onu ese. A le wa vei tātou masuli. I lo tātou wha atua tua i le alo pele o le atua. Ia, anga le le atua i whaiva ma fe au.
o le vai aso lona tolu leo le atatou la sia wai lima so sao le nei fo I masina lona suma le tasi faiva matiu te fo le vai aso fo lo mai ia anga le leile atua le urufa fo ma le urufale na ia tatou fa nau le atapena te fo isuenga fai o le nei kuata ia fa tu tua fa lango I le atua so soani le atua ia I le tawivinga o mafo fonga le kuata fai ule nei ta ua mai se fo le tatalo na I matua I maru mafale mai se fo sunga I fa afengainga ia I punonga ma ekalesia e mana tua foi na ia lato fa nau fa le nganga I tonu ekalesia o le alo faiva isu enga fai o nei te sanga anga le leile atua I lato ia iti nga o tino I fale mai tono mauta malao ma I fa umi ia mai se foi o mana onga fa pitoa talo foi I le atua a inga lo a fei fa no anga no malanga le oti ia lango maluma avatu le mafan fana o le atua o le tino ai o le tino oti ai toi fa atuina I tatou wai le ngata I le tunga mau por kalame le atua e I le fa moe ngai tala atu o le tunga mau le oti e le o faia le nei lalo langi mo I tatou tangata au mau le tase o le langi lo tatou no mori ia I paanga masani fo le toi fa o lolo le rua e alofa te le atu ma lo le ono sai ma lo fo te talo ma manatua mai lo ma ua fata uva me se fo le uso fo ia sau o lo fia ngai ma le tiu te le nea fiafi por kalame o lo muri mai ia anga le leile atua fa pena ona fa manuia atiri ila auto fa fonga me so ana ona lo muri mai por kalame fa yone ne ia so fa manuia le atua Samoa lo mai mo fa fonga mai tuli manu mata fa fia le la lang tatu fa I te talo taita mamo le avanoa whaftai mo tangata si siri whaftai ala la ufionga le tuspa ia e o ngā e oa whaatonu whaapoto I nai mātou siri le anganga pa ia tu musuina o le whaia onga siri o le fisosani siri I lo mā ua whaatau waa o whaangaina I mātou o ni au penga maa ai ia male matau tia I rumo lau fio e I ua tuai mea uma I lovi inga e le mo tangata whaamnuia o tangata o whaafonga mai niso whaalolongo mai I le fefe o le mautonu o le masiasi o le popole o le ita ma niso a fiang ta maa o te tu au noina I lato ia whaamnuia fo le au nanga le nei por kalame ta ua lo alanga I nai la u whaamnuia nei o mātou a inga I sa mona lua so stafa le lau lang ta maa vala pino fuang whilo hai ma mafuta I o ruma I ta sanga mori lau au na fo ia teito ni tua no au mātou le mafuta I le wharitua male ainga whaamanuia fo I lau au na ia sau masona ainga ma nei whanau ma mātua ia whaamanuia mai fo ia I ma ua I le malanga atu I rungo le ala tu mau mai ta mai o mātou rungo malawa le alof tu no lau file mu Yesu ke wiso a to ai ta ma male maftanga ma whana malua ngang sa nei eo o le whaavavau e whaavavau lava amen Sini ese
Wala balea mo ita bolo uanga
le si fonga mantungo file na o le au fai pese o fai ngoina o le step of faith. Ia manisi na o fatunga ia misi foi o nei pesenga falenga o le nei fiafi so soani mo tatou. Ia misi le foi la tu fapina ona maua mai le tatou proclame misi o le tautua al Radio Samoa fululima i vatolu a mo le nei foi aso asusa. Ia matulanga pe ona ia lauta penanga ma lau sauniuninga i le tae au le sauninga lotu. Ia mai se foi o nisi o porkalame whaanga solo o le asusa ia o le asusa molo ainga. Ia mai se o lau ekalesia. Ia whapea foi la le maua sea vanoe te anga i le lotu. Ia le ua a vele nei au sai mafuta mai au auna le atu e soswani atu mo tātou e mangingoa. E to tele le au leo i le lotu na i lo lātou sa au i le lotu. Ia, ai o le matango fio le neia fia fima tātou por kalame whaanga solo. O lo iei au na le atua o auto wa amai. Ia e fola lana upu wha uina. Ia, meisel soani whale nganga mo tātou. Ina ia malosi e pea lo loto e meisel lo loto, malosi e pea lo wanganga e meisel lo wanganga. Ma le tātou sāwalinga. Ia e le te lo whawhitau li mawhainga tau le nei soi fuanga. Tolu miru tona tāle o le tūla iwa. Ia ma le tautua le Radio Samoa fulima iwa tolu a moe le nei a fiafito. Tele ni soi la tūle mafuta mai. Ia ma le tātou potkalame ang le leile atua ma o tau whaaftaile mafuta mai le nei a fiafi whaaftai fui le whaatasi mai. Ta ua tele lo mafuta mai ia e mawai fui ia le malosi o le tino a meisi o le mafau male nganga. Ia ian au auna pe na tova mai. Ia mo le folafolaina le upu whauina le atua melea. Si mai lau whaafonga sa poponga le tanto porklame le fuwatasi mai le sunga le whaafiangainga meisi o whalitua so swani mo tātou ia wala wafoi le fionga pa ia le atua le nei a fiafi sumaya le whaafonga. Ia tachala lau whaalogo Ia matala whaitotoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau upu la wafionga o te olai O lau upu o le sulu I o umae Le malamalama fo ilea I o uala E papoto ai patonu ai Le soi puanga O lau upu e paia E ai le mana Wonderful Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Pe alu le fia fili ni ta mao, ma tu fa fitaia la wa fio. Fa manu antu ma fa nene antu ma tu roto ma tu nganga I la wa fio. O mātua mautino lava e le mawhai au na lanu ai. Amen. E le mawhai o na whatu sa ina aitama. Le mawaluma, le matango fie, le siri e sea le whamaoni o lo walofa tuna. Yes, God. Hallelujah. Na le whaftai ma le whamulalo tama. Si tia ia te o e meu mo le nea fiafi. Whawaina o mantu wola whatau wai tu sai malau wala au. Au lewa nol whaitu toa na te tala ina. Nei pol kalame I lungo le tio Samoa mo Samoa tama.
Whaftai atu le fo I fua lau upu so se teimi tau alanga ina hea wa uinai. Antu whaftai lau a fio Yesu e te le imaliu fua. E lawe ina lava e manu malo ina lava olo soi fua o ganga. Molo malo, molo vi inga tama. Ina matu le tino au penga e whale nganga. Matu manu malo ia e whavavau I mea uma ono o lau a fio tama. Neu se amia ua tonu sita sina ne mita mita. Au lo la valo vatu. Ua whaftai lo nganga pa ia le so swan sili. Father. O le whau unga matu te malo losi ai. Tupu mai ele me moi. Whamau whailonga ina iau tangata mo lawa fio. Tu mawia te olevi inga nei maso o. Au le au no au lo whailunga si o matu watu no pele o Samoa. Ma so se Samoa mantu ni pe kalame ona o la upu mo. A tia lo mawhataua. Le uso matapua inga. Ia via oi. Le uso foi o lo matu ngā lulue whatasi nefi afi. Tiu au lofa me uma whawhetai tele tama. Hallelujah. Praise God. Ala ia Yesu te talo al whawhetai tele. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ia vi ia le lofa malanga leo le tua ia. Pena au lia mai fole ne afiafi e wa tatou po kala me masani ro va ia pele matautia mal famao ni le tua le mavai. Pena fatalo fatu tu atu le fatalo fa felo ia tu tatou po kala me e manu malo le upumoni si o tatou atu no pele o Samoa ile ne afiafi. So I fua manuia ile swafa pa pele o Yesu Kiriso. Fatalo fatu so se fa fe ngainga lava mo la tu fatua ia. So se tai lava so se tovine fatalo fatu foi au sinsina o Samoa tamama tina matua uso matua ngane se o lava yalo mafana fatalo fatu foi tatu pa anga masani io e lo fa pena ona no fotapua ia manatua le ne por kalame ia mai se le fa ngaina le au no fatau va au titi salipia wale upu folfola le atua Fatalo fatu foi tato viewers I lunga Facebook, YouTube, I o fea lava lo au atua I le tautua, le ne ala leo, fatalo fatu fo leo au na ia sau ia pena mato ngā lua fo le nea fiafi, ma lo le ngalue, ma lo le fo lau, pa manu e tele le atua lau sunga ma le ainga. Praise the Lord. Fatalo fatu le uso le nea fiafi e tautonu i olo no ftapua I mai, ma lo la fatu atua I le atua, ma lo le alolofa I le atua. Io na la sile o la fatalo fa I le nea fiafi, le sunga ia titi salpia, wana o se au na fatau va au ia. Ia tautonu faunga mana le atua, no mawai pele malo si fale anganga, tau alanga, le upu mai le fionga pa ia le atua, fa mani tele le atua lau sunga. Ia mai se fafonga anga si o tatou atu no pelo Samoa le nea fiafi, vi ia le li. Amen. Praise God. Amen. Nga tialu tatu fatawa. Amen. Tu maule vi inga. O le atua o le ole vi inga. Na ua whaleo le mawhantalofa pe ona e si la fia Samoa ia mai latu fo yolo mawhaiona. Whaafonga pea ma whaawanono teimi I le aso sa ma le aso sa. Ni fo ia fiafi matango fia ia whantalofa atu. Sio tatou watu pele yona vainga sesi. Soi fo manuia le lofa le li. Ia le uso fo yolo matou mafuta ne viafi. Soi fo manuia. Talofa my dear. Praise the Lord, praise the Lord. Vialeli. Ole vai kaimile tatu te iai. Hallelujah. Ka vive ai masangi el sikianga I le vale. Hallelujah. Talofa. Praise the Lord. Talofa Samoa le tunu pele. Praise the Lord. It's really, really, really sad to see. Yele mele ai. Yele
Ia po le monge le, flow ia Samoa te minei ia lai talonga matulanga whapea. Ia le li, te le ale, te le ale ngaruenga mana mia Samoa. Ia ai, o le tua alofa. A whailava o lai te tala, a alofa o le tua leo le alua whetausanga, Samoa le atunupele. Ia o nā fo i hanga ia i le wheau i so se taimi. E ui ai ke whaafofonga mai le sikaimi e whaisima aki. Ia o lupo le tua e le whaia se loto, ua nā se ave wheau, ai le whaatafua le avenga le wheau. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia wauna mal whamaulalo. Ia au lawan tau alanga pele alofa tu noa siri ese o le tua tolu fitu tasi 5 iwa tolu a mo. Ia o le numero na loa la tue male a mo. Tolu fitu tasi 5 iwa tolu le numero mwhaina e so tai mai ai pea e mana mia se fe so soani. I so se vaenga le upo le tua i ona vaenga e awa uina ina ia fe so soani. Lau whaonga ina pele upule le sosoani e whaingo fie. Tala i le alofo le tua, ma le fina ngalo whaasino le tua, ia ona whapea tu le Samoa, ia na ona whatu loo kua. E le whakawhaisos ka ngaka le upa le tua. It's a bit sad vui lea i lesi fwoi teimi pēr whaafonga ini a whiaua peye miri le mea. Uma ia ngalo le ko fa ko ese ia Samoa ia makua ku nga Samoa le ku pele ia la la me nga le ngoso lu ngol fu pe fa e makua ku nga Samoa. When you sit ya me shote mi fa penei as a messenger of the Lord e ke le ko e manga ko lu ka ngaka po wal mel momoli o le fe au o le lofa tu no e tusa mo le upo le tua ai alu lo fa pengal me ia nga fu ia lo ai ia le se senga ngome o le oso i lunga le monge, ia ma le oso le vainga, ia po le alava, ia o ia ilenga lua o le ngango le tua. Tala tangata o le tua, mātou te le whaafia pēa i tangata, ina ne i le tā ua i mātou o ni a wauna le tua, ia o le alao ngai ka wai o le whaiwhi au pole kai kai o le kowe ka le sia. Au o whanono le tua i lo leu sikai. Whaingata? Whaingata? Ia leli, tangata tātou tau Samoa, Tonga tālu tātou tau. E te ulanga pēha, ma le loto e whamaulalo, e te ulanga fui ma le whaftai le tua, e le fui fua. Pe le talia inisi, o le meua mauti noa, o le whamtalanga le tuspa ia, e le fui fua, le upua le tua. Praise the Lord. Ia le li, anga le tua ia te oile nea fiafia. O sol si kianga i le cap lea ui ka fefe. Ia le li. Samoa. O io le tua lofa, ma lofa muti wale. Au ia fu io le tua e le ulangia e stangata. Amen. Praise the Lord. O ia fu io le tua e le mawhaia o nga alo e stangata. E le lafi ai fo i se tangata i lumo le tua ni a tātou mea whaia maise ia o tātou loto i lumo le li. Ia via le li, ia. Praise the Lord, praise the Lord. Anga leile tua ia te o nefia fi tala noa antu whalau i tele, i ona vai ngasese. Whamanatu pēa. Tau longo pēa. Ale whamalosi ale upo le tua mo i tātou. Kasian me o le a le manui e tau nuunga so o se Samoa o lo o soifua i lungo le whunga i le nei. Tano Samoa le no Samoa, skamai Samoa pe a fua le lalolangi antoa, le o le 6 to 7 billions ia le population o le lalolangi. Samoa ele i kasi se milionga. Ala tala noa tu pe ona whafonga te lo teimi o le lofo le tua, o le Samoa, o lo whangaina. Ia kala ngoku fuila i sio tatu atu pele o Samoa. Loto whamaulalo e mamoli ele whi au, ai mamoli foi
i le mautinoa. I le alu kangu si kakua mio. Praise the Lord, praise the Lord. E tala noa fo i le alofa, e tala noa i le saolotonga, e tala noa i le pūlenga. O le pūlenga nai, tūlou Samoa tate le fefe e feiso o stangata soifua. Simply ona o le alofa o le tua. Ia e le whapeo se le fefe fo i le peo le malo vale o le si Samoa, whapea lau ki susuma, le si piko o koe, le si piko e le ua se loi, le ai ele o ngā. O le fefe e tau ia te oe, e lofa Yesu ia te oe. O le fefe e whamanatu ia te oe, e tau matalo tau. O le fefe e tau ia te oe, o le tua e lofa le tangata angasala, e ino i le angasala. E le whakawhala inga. Vangi akula e lavla vea kua ima le kapua, inga ngai kia iai ma le loku ngai kia iai po oe fefe au. Then, let it be. O te ola e whawhiawhia le au le upu, o le au le wala au, o le nā lofa mai, o le tua soifua. O i o le tua moni e tō tasi, i o nai ta oto iai. Praise the Lord. It's amazing e matau tia li le. E taua foi mo le ave fe au ia tūlanga ia, misi foi ia, Antonio e mama sangia tō telo tangata me o lo tutupu. Kalangoi le lalolangi. O le mingoi mai ai le Musalemi. Makaukia ia. Ia ai fulfio lava lupo le tua. Praise the Lord. Aona whātau nuu le whainga malo le manu fe ai. E le mengo le manu fe ai. Makaukia sori. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Antichrist. Praise the Lord. As well as o le perfetta pepelo. Ia la le si. A o le teme o le tua e vangia kua e maka ua kua ingo e ka le si e kuku mai ka manga. It will happen. Ia ai i le teme o le tua. Praise the Lord. Makau kia. Tau ana pa ia tu e whapena. Ia leli. One of their agenda is they are going to run, to control the whole world. Which is kakile ofo kakile ke iei pe malama nei le tua malana upu. Mo le tangata ile ola sa ili ma faa sama nolo na mafau o le fautuanga ma le fasoa ia te oe, this is your time. Amen. O le tami o oe e tali ai ma le faa maulalo o lo loto Yesu na maliu mo oe. Leo se tala ingo se lotu. And it's the time for you. Le tangata nai tua Yesu I fafo lo o langa nai whai a lo fia. Nai whai a ono o lo malosi, ono o se tamau a inga wo iu a au, ono o se tamai o ia te oe. Ai ngalo ia te oe, they are all nothing. Ele aia ma se mea ki fia mika i o ngā mea pēa o ngai malamlama ia Yesu malona maliu. O ili tangata na tau tino ai, ili nā toi ngā tau tinonga, ia nā tau te whafafonga i tau walanga i tātou polkalame, le polkalame manu malo le upumoni. Whi mai ia o mea saonga, o mea saonga so le, e saua ima ngisi o whea ngainga le tua ma Israelu. Ia me fwina tate alofa al telo Samoa fia Israelu. Ia ka ke ngau foi fia mafuka foi ngisi o whaife au ngisi au ngolo, ia e pi whakakafa kama. That's the problem. You can only disagree, you can only against, but you cannot beat it. And you cannot face it. Amen. And that's the problem. Ka ke le sola sole. Ia fwinga ka kala il pol kalame. Wakula ka ngu mele ke wala au koe le whale. Sia ka whale o kukulu a e fia susu waku ia. La e mawa sika mai piko le. Ka ke kala ngo ka whasoa le alofo le tu. E le mai mausi ke me kala ngo ai. I rea loku ma le loku ai ao ngā o ma whamatala le tusi pa ia e tusai ma le ngalua le nganga pa ia o le tua ia o le nā. E le whakafa whoever they are. E le whaingo fia li le mea. E hevi lau puna la fuente ngatane o le tua a. Whemai o le tua. Pupula ma tau paulo whemai awai isala e rue. Ka whewhe e. Whemai o le tua.
E le sala mole tua ia na mea lofa foa i fuaina mai malana wala au. Whamanatula e paulo ia Israelu ia ke le alfale kongo le mea ia ai ole esele o le mawalunga ai le muu leo le tua. Praise the Lord. E uia o lo maa ma aina le tua ai ona o le alofo le tua le o mai a tatou. Me jala tuspa ia o loo wha maaina le tua, loto i la tau po nisio i la tau po le tau telo i la tau. Se i uru fale le ato o toa nuese o le me fale na Samoa. Tala no antu ma le loto e wha maulalo ma le alofa i ate oe Samoa. Me fale na tante la mona ilo ta alofa i so se au mai so se e kale sia e la tau te e o whaila ko kakalo whapiko mo i sa la elu ma kau ma whai e peise i ua. Of course, tātou te talo mantua i Salaelu. Ai o le tala no fwile peise i wa impresa i lunga le tūlanga o i Salaelu wa. Ia whainga kāla le merenga. Whainga kāla le merenga. Ngo e role inga mga ku whapeka ku kakalo se i whaola inga uma i Salaelu. That is not going to happen. Se vana ngawa lu esele e kalesia le lungo fongai le ele nei ma nei lo to anga fai tau le lilo tuspa ia ai fai tau ma le loto e fa maulalo fai tau o tanga tau o salamo moni ma fatu tua ia Yesu whether o se kai so se loku o fia foi kausanga ia e mana mia lu tatu fa maulalo pe le ia o le dangerous o le mea walanga pi fa pela ngono nisio tangata e vai lo fa peso le ma ko loko kumu o kele la fai mai lo male la ngona le o ko kele Samoa ia vai le ola le kalesia. Let me say this to you. Hallelujah. O le matau tio le mea e tupu le memoni e tupu foi le me pepelo. Al fa le tua e le ma fai ala e fiu e kam fai kam ya fai mai le upo tanga tau le tua ma tau te le pei o le to tele we fa filongia le afionga le tua o le ala whainga kala kiki whainga o malama to telu Samoa. Ia ngā la fwoi vai kusi fwoi ni mo lapiko. Ia pese mai fwoi lapiko. A me ngei fwoi lapiko. Ia ngā pese ile consider. Ia la fwoi la tapua i fwoi la tau ile tua. Of course. Ia le li. E koe saua ka koe su e apo ile Yesu re ki kapua iai. Yesu na fasa tauroina. Ma kau kia la ngā le mea. Le Yesu nana whai mai ei Paulo, ua ota mea uma wo ailo na tūlanga whali i Salaelu, a le fia i Salaelu kele o Samoa. Fia kausi kulafongo, fia kausi sapaki, fia kausi sefuruai, and all of the above. None of those things e ave o seoli. Let me say this again. Hear me well. E le ai ma se meo mena e ave skanga ka seoli. E ola vai lo ai pia, lo laula, wa fia u korua, ngoi, ele ai ma se meo meanga e ave o seoli. Do you know that? None of those things. Ka ke le songa kaukala i se mea, e o te tautala ma le loto e whamaulalo e tusa ma le upu, o te tautala ma le mautinoa, o te tautala fo i le pulenga. O le taua e le faa le tino. To you as a person, I am praying for you. Even though if you hate me, it's okay. I am praying for you. I love you. Because o le lofana na tafe mai lungo sa tau o lea o le alua afe tau sanga. Ai a wawina le lofo le tua ma le upumonia le tua then. E le whakafa i so se Samoa. So se whaife au, so se kai. Praise the Lord, praise the Lord. As a person, I'm praying for you. My heart is crying for you, Samoa. E ke le mawhai al ko sa lai ngai mai. Samoa. Samoa le tunu pele ke le mawhai. Nor anybody else. E le whaia mo se tangata le to asa. Nor anybody else. E lofa Yesu ia te oi. Ka koulau fia mapoloku, e lofa Yesu ia te oi. So se tangata lava o lo mawhatia le sipiringa o le mapolotu. Ka peo le matou lotu a lea.
Ia lofa Yesu ia joe. Ai o le spirit nga ele manguia ka unga pe a fai e te le salamo. Ma fatu tua ia Yesu Keriso. Ia leri. Alu alu fo ia le kale sirko nito le si kaimi ia. O ka fika kama sole si au oma. Ka fika ka ngaka sole la oma leri. Ia. Nga mamau ai le loto ma le mafafau o le tangatale ne o le tua le ipu filfilia. Le ipu filfilia fa pitoa mo Samoa. La fa nga ia le mau le enko le nga. Le ipu filfilia le tua mo Samoa. Ale makau kia le meri mai tia. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kong kalu kau. E te le lava tia le to sao lo anga i mai. Amen. Tatu te le lava tia. E le i whaia fo i mo se tangata le ko sa. You read through the Bible. Once again, o a uma me e consider o le anga sala. E le ia mase mea mea ngai a vea e mafu ai o ngā whale kongu ia pe o le ao o tua ilo le tanganta i le whasalanga ia po le whawhanoina e whawavau. Even though o le tele ma le tele o mea tau e consider o le angasala, of course, kalal kusbaia. O le mena tupu ilungo le sa taulu. Samoa, that is the only reason o le ase se e le whawavau e ki anga iai. The only reason. So soani atu ia tantou ia le au ave fe au ma le au fai fe au ma. Ia i whainga makua ka whewhewho ia i makua i pālailai ngai a. Pālailai le au le loloku le au le whaise furuai le au le a. E whaim kai pālailai a fo le launga le si whai fe au ngi aso. Ka lo whai so le. E siri aku ngā mawhamawhala o onga Yesu i le aua so called. E au whawhia mi tonu lau tusi upu malau whausaio. Te ngata whawhia mi tonu te preaching, sanding, e le e kusa ma le upo le tua. Kau ki e si meanga. So soani e te ole nea whiawhi. Praise the Lord, praise the Lord. Tala tuspa ia whemaia a o na whalongo le tangata le upu moni ai le whiatalia, whatanga loe le tua, e ola ta ofi tau talatala i le mese se. A o lona taunu unga o le whaafanoina. O le tele o tapo inga. Si whaafonga whamonmone. It is so easy le claim le tele o tangata ma whape o te whaalainga ngā o loku mai whea. E koe su e a le mea po le ale o onga le nā tapo inga po le nā fo i tai po le nā au au o lo tapo i eima au au nai. A whai o lo le tu samalo po moni vi ia le ali. Peka ke kele I peka ko kele I whairai vi ia le tua pe a whai o le upamoni o Yesu na whasa tauloina a menga kuspaia. Vi ia le li. Praise the Lord, praise the Lord. Ka kele songa la fua upu mangi whamkalanga Samoa. Ai, malama le menga la inga nganga whape ngā paulu. Ai, sorry. Uka ori e fui mamole malosi ka kele. Hallelujah. Peri tome le poe valu, le aingo Israelu, le beru sai Peru, le pengia minga le kamalo, la tu la fono o le farsaio, sole, fe mele tanga tau le tua la pisi uma menga. Ya le kau fafa I leo lau ave fe au alfi au. Se vi ia le ri. Ya ele ngatia e lofa Yesu ia te oe o le mena tupu I lunga o sa taulo ua lava mātutoe e whasaulotoe mai sose poloa inga o le whea ngainga tuai. Amen. You go read through the Bible. Read through the Bible. Ia le ri. So soani le tua ia te o le nefiafi e langona le whawhitai le tua leo noa. E langona fo I le ti ngā wha le nganga. To you as a person, and I'm praying for you. Po I lava oi. Tala nolo ia o onga. Ia, malie. A whaia tele ola leo pumoni. Ia, ona. Keu wakuleo si kako mea. Ia le li anga lele tua ia te o le nefia fia.
E le se mengo se whaafilongia, le se mengo se whaafia ka ngaka si kako wa mio. Le au ave fe au. A whai ke whaafia ia le ala le mea le ingo so fue lungo le fua pe a whai le o so wala winga. Ma le awa o se se ino tangata. Alo fole tua ia joy. Praise the Lord, praise the Lord. Ole, macha upu le lofa mal macha upu le whatua tua. The only ole prove ole upo ole kamale ole lofa mal whatua tua. Ole usika i le upo le ri. A whai mai ke whatua tua ke le usika i le upu moni. Ia malia lau sunga. A le to e tā pena le lei e tusa ma le upu. E whainga tā, e le manuia taunu unga. If you claim yourself o tangata lofa, ai te leu si tā i le upu moni, whainga tā. O te leu tala noa tu e whaasala si tangata na no whaasoa tu e whesosoani. Ia me se fo i uso au auna, o e lau awe au. Ia le ri. Praise the Lord, praise the Lord. E makau kia li le mea. O lo whaafonga foi la uso tono le ministry. O lo o whaangai nei lo uola whatau wā o lang sua to rua man whanau. Man. And I say that, nisio taimi umawai alu ma o whai e sa uia tau tinonga i lumo le tua ma lumo foi le kalesia, as well as i lumo Samoa. Ta te whato ese, ta te whamaulalo i lumo le tua, ia ma lumo foi le natangata pe matua pe la ititia pe i se me wakasasi ai. Se me wakasese ai, ia o le lava tātou te le tino, ta te whamaulalo i le tua. Ale tō lua foi i al whanau, ia lava tātou te le tino. Ai a whai o le upumonia le antua tu sei malana wala au le ngalua le nganga pa i o le tua lo whaonga ina i le tangata whatau waa. E a awa awina, ma wha malama ina, ma taualanga ina. E ona malia le Samoa, e le mai maua se kone o ki whako e se Samoa. Hear me well. You know why? Kamakalo kau. You know why? E ke le lava kia Samoa le ko sao le tua lo o ngai mai. Le su e ku pela whailoku ko kele lo whailoku. E malama lo lau whailoku ko kele lo whailoku. E leo tangata uma. E leo lau whailoku uma ai o le toa telo i la tou e su e la ko mea. E malama lo le mawalungo le maliwa Yesu. Man. Ngau le alo whakupu i lo loko soli. Hallelujah. Praise the Lord. E ka fika lau whai loku ia ka ngaka pise i o loo mafakia i se ma se angasala o a lava E sau Yesu mnau Yesu e whasau loto. Ngau a whai lau so i lesi kei mai tuli. Nā me ke kalongoi le lava finge lo le alfa finge lai i le so kai kako. Ala si lo fia Yesu. Se o le se o si fa finge lai fia sau loko. E vai bo, o fia, o limanga ianga mea alu. Ia ma le sira fo ele o se mea ia. Nau le tua whasau loto le tangata angasala. No matter o le arko inga angasala ngai ki angasala ai. Hallelujah. O le whamtalanga tu spa ia whatatau le mengo o le angasala le ta ua a whaiwhai le nganga pa ia le mwhaina whamangaloina e le ia o wina ia te oi Samoa. Si whafonga le whamolmole. A whainga o ko whaiwhia omul ko e kalesia o le fisoswani atu. Not for us. O le awa onganga timanda ia Yesu mawhaa. Kongu aku ia le makau kia o le au. Na wali inga lau Israelu. Lau kusiupu ma lau whasai o le au whaafia a mio tono. O ana lantou whai mai a. O le ngalua o le nganga pa ia la ko whai mai a leo le ngalua o le a. O le alisidi o lau ke mongi. Pele pe se pulo a le ngole. Whai mai a. O le makau kia o le kamanga. Ke ulo Yesu vea kule aila. Whamangaloina tangata e whai soa fo Yesu. O le whai le nganga pa ia. E le mawhai o na toe whamangaloina. E le o kakou lai a velmenga. Langa o kakou ka waso a koa kakou. Tala tuspa ia sau noa ma le atua i le lalolangi. Sau noa ma whiangainga i Israelu. Sa mua i taua i tatou o le whanaunga ale to asa. Nuu ese wha a pau. Mama o ale mea ngai kakou. Ai ona o le lofa tu noa sili ese o le tua e ala le maliu o Yesu Keriso. No wonder why ala inga nga kiuti loko lau fia kausi kula fongo. E se sia kwa le mepi e kiuti le loko aisha ia wafula ngale lea mga iyo Yesu nga maliu. You can't beat it. No matter who you are.
Mea ngai lenga kiuti le loko. Kalal kuspa ia. Mai atoe whaitawina le whenga inga tuai ma le teimi o Mose na e tu maule ufi ufi. E le pupula e ke launga ia Yesu ngai ku Yesu i whafolo o langa. Whenga ta. Praise the Lord, praise the Lord. Samoa le tunu pele. Hallelujah. Se koe sosonia kusimele Anga e pie la lafi whunga le musu a o mea ia. A se iwa vai aku. E whai le kusi lima o loku ia Pentekoso i le au. Ngai e whai lo kapua i la sofiku. Ia o le lima whai la wa sofiku le whainga le whai e le au kapua i la sosa. O le kapua o kakoa o e kapua i la sosa o la sole. O le mangu whiai. Ele ngi upu whaku la mea uke kalangoa kuai. Ele whela se mea la ele fia mai ai. Ole, that is the reality o ngai la lafi mai koe mea. But the truth of the matter is, they are both. E kukusu ale le kenu le kau whai alo o mai. O le ale kenu o le lea manga ia o Yesu na maliu. Tu sama fase claim le tu langa tu la fono ia tu sama ia ele o laile o lau fe mai ka ko salo ko ku la fono ia kifa ko lo se lingi mai ia ko ngala fa se fulwa. Really? Ia wa moni la le pule te talai Paulo ka tie fa. Ku ku sale le ia ese kupuanga e fa ngau mai le sima kupunga mai ia. Isa ko mai. Mai ri. Praise the Lord. Kukusaleleia. To words i le whaalatanga e ala ia Yesu Keriso e kukusaleleia la wali ia i Samaeli mai sako. E uia whemeo le kamal whawhinge polonga le si al kamal whawhinge sa loko le si according i le grace o le tua e alan maliwa Yesu leo le alu afet tausanga they are exactly the same. La te lea mana ia uma Yesu na maliu. O le Yesu ale sia wali ua nga o se perfeka. O le Yesu ale sia wali le whakalkali alma ko mesia ele isau. Ia le isau le ua. Ale ua tatu pepese le na fio mai whasata ruina. Maliu tanu mia toi soifua manu malo mai o ia. Le ua fio le tutama jau o tama e fau tua mo le au pa ia. Nei la ua uma whakamulu mea. Fai mai lor tala tu stala e belu, ele koe saulanga i ave sianga sala e sau ea. Ia le ngā. E kasi anga maliu Yesu. Praise the Lord. Na toe a wa o mai tu stala e belu pese ua koe a pia mai ei le langona o la lava e whasa kaulua Yesu, e kangaka Yesu, e ala yo lato loto, mo lanto manantu. Ma le pese i ua toe solomuli ni matau por fatu tua, ni matau pe ono, even ni matau pe limo tu se belu. Tapo lima o kalongo mai el suasusu mol pepe me ango mol kanga kamakua o le awa onga whakau fo ia Israelu. The believers o Israelu. Ka o suasusu lang o le vanga kaunga o le whakua malam la mai whuka kou iong uesi. O le vanga o si whianga inga le tua mala wali ia. Nga lai pupula i whamakal kusika lai pero mai sule ase o le vanga kaunga nga kausa samika kou sole le mea ango nga e kou kisususu wa. Sei tu low. Lau whawhunganga sa mo le tala tuspaia. O le mea ano mo le tangata matua, o le tangata ua masani o na awa o soina, i sesi whamtalanga e te nau e awa o ilo pamoni. You are longing for that. You are hungry for the truth. Praise the Lord. E le lava le loku e ke ko ai. E ke ngā ngoa, lalisi kaimiri, lalisi awangoa, lalisi kaimiri, lalisi awangoa. Not only that, te alua, spend some time te whai kaulo kuspaia. Se panga ngoa, pe ngā kasi le mingu ke pe rua mingu ke ai whai kau mai le loto ai, so e sida ko ngā ngai lo le launga le ngā launga, le si whai whau ngei koe ngā launga ngā ngei, le ai masesi o mangui ai sa, le amana ia Yesu na maliu. Le ti o whai mai lau pa Yesu, o lo sa ili le tamai e tapua e ia jei le nganga ma le wha maoni. Maonga ia. A le wha maoni. E wha vai i le mea moni. E le lako le mea ngaka le wha maongi. Langa mwhai ngai wha maongi ku i elu se laupasenge. E talo whai o le tu lau se laupasenge lungo o le mea le moni. Which is sad.
Ya leng tau e Paulo fe mai ya. Ma ele ngā e le te tau. Tu si lima fu ya Israelu. I'm not afraid to say that. Le se sengo mea Israelu. Manguese. Vai le leima fa malama le se kako mea. A leo le oso mai le si kaimi o fia kirisiango e oso ako le si kaimi o fia Israelu. Pia fale kongo fai fale mangui o spiringa la kapungi al kuspa ia ma ya lauti kaya malili ya vevela awe ke kufa penga oso lesi piko wa in praise the grace of the tua oso lesi piko ma ya la kawan kausil melea ya lo fa Yesu ya joy. Hear me well please. Samoa le tunu pele Samoa fo yo lo manuia le loto le upolo fa malam mai no so ni langa pa ia o la uta chalo ya te oe like and share por kalame even though o le ki o live like and share nya woma so skanga fa ilo ye le lo fo le tu le se kala ingo se loku se kako ami o fele te tapo ia pa wa le ia e malama ile a wala male chali o me uma o na o Yesu na fa asa tawina le chali. Au nei salamo moni mai fatu tua ia te ia nga lua le nga pa iol melo fo foi ne fiu tu tonu ia te oe e so swangi le fa mal lama oe ia pe te tai foi oe le me ola o ina le upu le tua. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. The beauty o le lofo le na le tua e ongi upu tatu ali mai dia amen. Fa mulalo tatu loto i lumo le tua Samoa le tunu pele e lo puna tau o le feso fa momua sei na so swangi tua. Mangai foi ya ke lo ngai ko ke ngai ka ko ka ngai fai mo kusikusi ngai ka ko kusikusi. I think is say to lower se o ni le vivia mai. Ngai fai ngo so sangi you fa pe o. Ele sue se ku pe jesi. Ava o le po Yesu ko mo fu le me. Ka kere nga ki le fa so mo ka kalangia le o ngo tus baia. Ya kongo pe ka usiri ngai lo. Fia lua pe kolu kausanga ia o ngaisi ia i Bible College for Yesu ia umanga la sa mele o malama le maua lungo le maliwa Yesu. Amen. O ki a ko ala ia le o le fia kausanga le nga o ngai alu le fia fe. Wo ola vanga se yo ia mi o Israelu se fa so o ma Yesu fa ko ma Yesu me ia really. Hallelujah. Samoa e tunu pele. Tu si Paulo le kalesia kolose fe mai a woka. Le me lilo le wo o tu ia te tonu ese ale fia o ngu ese ko yo Israel. Se ka waso foi se ka waso. Elo foi Yesu ia joy. Praise the Lord, praise the Lord. Yo se kala ingo se lotu. Te walanga le pu fiflia mo Samoa. Na o moltino ia yutea fatasi mai leni le mata upu le salamo ma le fa tua ia Yesu Keriso umor fe au. Siki ajori. Ai fia malam lama me ngol fai me Yesu ia tausi mai polo inga. E se polo inga ia prefer Yesu ele maliu. E se polo inga nga fa malam lama ele so o faina. O apolo inga o le fa tua ma le fe alfani o le fa kokua e lunga ilunga. O le tua ka ku ke fa kokua e mal fa alfaninga o le ile au uso le tino geriso you need lesi tanganta ua whaama wa lalo foi o ia ma whatuatua ia Yesu e mga le lima le vai le kalinga le isu. We need each other for the kingdom and for the glory of the Lord. Praise the Lord. Wa whaapenga ina I tātou I mea lofa le nganga pa ia o le tua. Wa whai mai foi mea lofa le nganga pa ia. So le akire foi nga ngefu le mea. Ngefu al mea fia aposkolo ko kele o foi fia au Samoa. O e malama e ari ua levo. Paulo le ipu filfilia and he was the last one. According to the Bible. La kapungi al kuspa iefe mai na o le to se fululua apostolo al tamai mamoe. The question is, o la lalka unga usi mau apostolo iengi. Wow. Se famulmole oe keika. Oe keika le sakakala al kala al kuspa ia. Na o le to se fululua apostolo al tamai mamoe. Kapungi lo mal kuspa ia. O le kusimulmuri al kuspa ia. So la ka unga ka welisi wali ia wa. E re pepelo al kuspa ia. E fale longa e fasa sanga luma e kuon mesori. O le tau tinonga le nganga pa ia. O naso nga tai e toi solo muli I le mata upu o le fatua tua e kumu aloki. E fai a farsa fai kau vanga pa I ke le farsa. Al soi fua fatua tua ia Yesu malona maliu.
ta lo fai nga o la ngutu alto te e leo au lauma fa fonga matotoa e toi titi ani o ola le pomoni o le majority o la fai loku Samoa ke le al fale kongu e mana mi lo fa mo lalo lo loto i lumo lentua amana ia Yesu na maliu e le ai masha wa onga umo le fenga inga tuai e fa sala inga yoi ina ua maliu Yesu lungo le sanjaru kelen mele o ka koelo ka ko Israelu ai no maliu Yesu we are totally free indeed ona lo na lo fatu no amen lo ko umi ka ko malo le sai salo to me pule sa Daniel me mo le nga me funga lenga ke fie le lo kwa o lo ma akilo pole li e fika lo le wa le fa inga e akile nga lo fala wa ya ke oi no matter who you are hallelujah bisa watatu saloto me le pule sa tani saloto me le fefe le oti waka ku ke feokia ia pe afa penga wala ngai le feoki uma ka ko ai te tau ona fa ola ina i tatu ai le feoki uma tala tu spaia e sal termina la foi ta vita lo puna inga o mariul ka magiki lang fa mai ngale ai ka malo le ai le ngo ja manga o yola ia ke lo ki nganga i lo e fa le kongu sia o mele nga le nga ka nga fa nga usia ka li ile ai ko manga ku foi le tu e fa o lo kama ai sa le me le ai ama kwa u ia ngu ko o nga masuri ngale ai ngir ka malo ali le kupu ai ngale ai ngir ngo le ave ko kinga ale o ila ka ko la mo li fa o mo kama ai ya ku ka bichur la fa men mus busunga la wali di ola meu ku pua walul kamo ke ila la wali ilva chori bui chori la fe mer ko inga se va kulma sakai fo le fa bonga mama anga vai kalo ngale sakai fo o ka fia ai mala ka nga ka le tua na ape ma fai e lona na watu ona tali le tua awo ia mala le kali o le tua lofa ai ino ile ang sala praise the Lord. Nga leile tua ia te oi Samoa, usa wauna whaiwhi au Samoa. Tuka kua kungu pele, o le tatalo, o le whautuwanga, o le ai oi atu mal whamaulalo. Misangi meo whangua masuafa, e ke wha leilonga, o longa lua ma yeisa kangi, whaka waso ka kou. Kua kua i whafo Yesu i lo mawhauwhau pia o ngi ngā mea sori. Le ai langa mea ai o mea ai. O suafa lea mako o le ngoa lea langa. So le se tu lou. No Yesu ale tali. E alofa Yesu ia te oi. Yo lale ngā ki alu e mawe o malkou kou ele malkou whango ke le e ma ngā mau suafa o mai alu se ori. What's the point? What's the use? Ia ai misia kaku Samoa. Akalo ngoa ia Israelu me ngo o mesinga. Nga o Israelu wa e wha o ngā inga lupu ngā mesinga. O me fia sisinga ia whai Samoa. Maria luluto o teita. O te tala noa o Samoa. Nga o Israelu a iei mea ngā asia o whea ngainga le tua ma Israelu kākou. Nga o Yesu a le whea ngainga le ua mawailawa no o tātou. O e sa vava mamau a ua wha lata ina ona o le toto Yesu. I le ala fau e ola ai. Wa whaavanoina ia le ia pui pui. Wa e mwhainga i le keimio Israelu ia male tua i le mariu Yesu. Sori i o le ngā. Kasi kausanga sori. Ale ngā whai kasi. Laku whai kaulanga siri e le i ready. Sori. E laku koso mai whawhona maa ngoa mea. E ngā. Whatau nuu o le alofa tūno i lungo Santaulu. Whai mai a wa e sao loto. Day and night. So se kaimi. Ai ka kala mo ia o lofa o le tua ia te oe. Ia tali ima la fino le tua so se keimi ke koukuri, so se keimi ke kala ngoa kuai wha le ilonga. Nei liu walo mai ona whafonga ia te oe. Hallelujah. O ka kuki popole vai aku ka mafui e ola le maka ka umale ala ke ve kula pie mau mea ia ke oe o ki popole it's okay. They are on nothing. E alo ngaka umale malosi o mea ngā. E men kala kuspa ia e sele foi kingo. A longa jese ngai sele me pala. I me mavai, i me akil monga ia a se foi ka kianga. Se sele me kua ke la ku so ngoi. Me no le tino. Ai a one ina e
ana le tua le soifua fale nganga I lau o nanga mai le loto wa mana Yesu na maliu. Woo! E ke le whaia foi wha wa ai foi lesi, e ke le whaia foi wha kauka vai lesi, e ke na o ta mape whata wā ta lia mai, se me wau e ta ma whai atu. A whai whaua ke le ta ma, ta lia mai se me wau e se nau nau atu. Ai le au kirikiro foi a pai mala whai ma, ia vai la e fia poko ala le vai le a kole lako kusanga ma. Ne ngai manga ia Yesu luki, ne whai meru kuspa ia kako ki kalangoa. E kalia o Yesu na faa Santa Luina. O Samoa, sorry. On kape pelo alu pule fe meu Samoa. Wow. Let me say that again in Jesus' name. Ya kiri enka usala inga ka kou sorry. Kala kuspa ia o lau upu tau ami tunuina o lau upu e fasalaina oi. Ka ke fai fai asi kwa mamafau kala hunko e kaulunga me sorry. E ola loka kou pe a whape manatu e ola e whaavai ai sole ai. Ke le ala suinga o Samoa. O le a sui se suinga makango fia vi ai le tu. E ai ala whakomikomi. O le a ke le suinga. Pe a onala nau Yesu na maliu. Nanga yeile Yesu e ese, e yeile nganga ese, e yeile tala le leie ese. Amen. Ke le fuinga mimiro se le meri. Ingisio la wawe fe aule. Le pulenga la fo Yesu mai ya, tau te whaia me no whaia, tau te whaia me siria tu ia mea. I o lo kama whai kau, whai la ko skailinga pinga, whai wa venga malau fia kama vavalo foi le fa fonga le se so soanga pia ki oi. O le meanga kalangoa Yesu, talking about lua le nganga pa i o le tua. O le teimo Yesu, o ai le mea la fio Yesu, ngaka nga ia fa fonga, yo ngaka nga mangui ai. Enga mariulo Yesu foi lo nganga pa ia. A whai ora au ngor Samoa ke minge e makau i le tua. So as in kia. O whea lavo a Felika. Lai whai ka pai sika ngaka makau i le tua. Lai nga lua i le ngango le tua at the same time. O le winga na le whamtalanga na Yesu. Tau te whaia me siria sia. Ele o kou. A le a whaonga ina o tau le nga lua le nganga pa i o le tua. Samoa wan malo whavalvale. Eka kule au whaave whi au ia ave seinga le mea. In Jesus' name it hurts because e hawa o se seine o tau. Maola se se tangata, ma se se ele respawna tangata I le tua. Lako I lol bea o le mumu, e mangongi mu. Mo lako le mea o le on fire, e lako expire le mea. It hurts, Samoa, it hurts. E le la ngonga al whaiwhi au ngale su e mea, I sua fo Yesu. Ngal whaiwhi au e mga ian maliwa Yesu, ma ke la ngonga le whaku le kalangoa kuai. Amen. It hurts. You know why? E ka wakare kawul ka ngaka maliwa Yesu lua e ke le mawhaial ko saolo a ngai mai. O e ke wha mawalunga whale I longa wha valvalea. Man, humble ourselves, mate. We are nothing without the Lord. Yo la ele me ke whaia pia e moea ko ngeima e le koe hala mai kai au. Yo o moni le upolitusi a. E mawhai e lo popole a o lo whai wha mawalunga wha valvalea nga wha umia le kupikasi. Se umi. Ya le anga le leita mai ancho la fa ka ko pa lo sa fa te mo lo te mi fa no ina. Amen. E ka ke lo fa mai dia. Ya ka la le fa ya si ka la le o ke fie fa ka ka po ya ka ka po le ale le fie mo ke fie fa ya la pe ka fa zanga o ke fie fusia ya ke oi. No matter la le me po lo fie mau ya ka so le lo fie fusia mo fe ku na maliu ya su no lo na lo fa ya che oi. Amen. Beautiful. La fucking kako. Praise the Lord. E nei vai nga e so so ni tantoa. Faku e ku se memori le sape. Okay. Ole lofa ole upu a kape male grace ole tua. Listen very carefully please. O so a kelshano ole tele yo temi fa nga ya la wa fe au le a kape. All right, ole sile ole alofa ole tua prefer yai. Ole alofa ole tua le upulena le faunga ina po le famtalaina le na. But e ilona se senga mo le grace ole tua. A oni na malama le grace ole tua ke fa ka ke le pa ke le ile akapele ke kalangoa I ole akape ole alofa fa le tua. You know why? Ole alofa na fa le tua. E ke le mawhaia. You know why e ke le mawhaia I Samoa? O le kele o ka ngaka o le awa oi me le malama I listen. Whamole mo le awa ke ika. O le akape o le alofa wha le tua. Ai o le akape foi
e kua i oi fafo ele amanga ia i oi le tua. Did you know that? E me lo pole tua Mose whalongo kalinga, ale whai i Saraelu, o te alofa i le tangata o te fia alofa i ai, o te alofa muti vale i le tangata o te alofa muti vale ai, o te whamaa i le o te loto i ai. O le whai ke nganga o ka kou le mele o le suafale o le tua po o le akape. E whai si heavy. Samoa le atunu bele, of course, e matautia le akape i le tua lea. But at the same time, i o lalala me la mawhai pia whai o ele ko kongo le ri o le whamaa i le tua. E ke fiu ala ke loku, e ke fiu kam whaise mea. O le se senga whuna leo langa whawhenga na tuai, ma lalo le alofa tu noa, le alofa ma losi tuai ma ai oia tu lau fia kausi kula fongo fia kausi sapaki, o Yesu le tali. Ole e pia si mai maua tu spa i lato, ole le malama. But you know what's really happened? Ole kam whaioko, that's trying to, that is the righteousness of your own. Nanga ke ko anga kausi sapaki ke ko anga kausi e whailau se furuai. Really? Iri. Samoa le tunu pele alofo le tua ia choe. Whai uka kongo ka ko kaimi Be careful. Be very, very careful. Of course, o la kape kusa. Whakusa i le tua manga o le tua. Le lofo fa le tua le na. Al makau kia le mea. E la koi o e misi le mua, misi le lua. A whema ia. E loto foi le tu e wha maa. O la lau mea la mawhai. O le upu le tau talai Paulo ia e feso, wha fonga wha mole Samoa, wha ngā mo tātou la wawe au. Nai tā ua e Paulo whema ia, na ia filifilia i tātou e le i wha vainga le lalolangi. O le tala no walona sila fia le tua, e ele te me maliu ai, wha ele soi fualo nalo pele. Mota ngata uma. Ai leo la o ngale mi milo se e ko kelo ka ko mai melanga lang yo lo winga la o ngai langa me ku spa nga fa vai o ka ko nga fa nga vala winga ka ko ele ya se fa mole o te sona la fose o pupele malama tanga el se me e kele la me o le se mo le vi ele tu ele vi ele tu se o se nia o nga fa filongia e fe lolo se ngai lo me o le o nga pepelo that's different ya la leave that for next time, E lofa Yesu ia te oe. Samoa le stala ingo se lotu. E lofa Yesu ia te oe. Fa peina na mai loa le lofa Yesu ia te oe ma o tō uma ma mato uma. O le mena tupu ilungo le Santaulo. Leo le alua fete usanga. Pupula maka o Paulo sole fai merka malo a waka. Pupula maka ka malo ma ke le alfa le kongu sole. Longa mangaku e umalo le tua Israelu umalo la langi. Kai an malama popula makal kamalo mai oi se fa mole ala chama ai pe fa ola inga kwasio makong o Israelu wala tu ma ele nga ele tusa fa sanga lo fe mai ya ua fa ya le la ko a mi kong ua le usi cha ya ile mi tonu mai le tu oi o Yesu Geriso. There is no Jesus plus ile fa ola changa e Jesus lo fa popo ye se furuai fa popo ye le per comenga, fa popo ye sapaki, fa popo ye kula fongo se fulu, that is a different gospel. And I would love to, ole te talo mo toi ai o yetu. Ma walua mo te suma i ta fasoa. I le skalango se loku. I would love to any of you, if you think, e manguia, ma tonu le mena te tau fiai. I would love to. La se me lo manuia lo loto po na foi e fa manuia le tu e tu sama lo pu e a nga mo taita so le yo la mel tu yo nga lo la ka fa vasti lo ka le kalia o lo ka fa vasti la ka le ya ala fu se me lo anga le ta mai lo to langa e a nga mo e mo le vingo tama o lo fu la na fa vasti pe le fi kalia ai wa me o Yesu le tali Yesu na fasata ruina. Bubula mata Paulo makau kianga e ke me awa mai e tu spa ia lo ka pungula ku spa ia malo long sa. E te me awa mai tu spa ia lo langa foi le o fa mai nga malo fa pa ia nga le fa manatu mai Paulo. This is who you are. Le tanga tele usala momoni ma fa tu ya Yesu Kristo. At the end of the day e ke le o la kau fa mama ko fa pa ia nga oi no it's already done on the cross. Amen. Ka wanga malama ku spa ia. Tala tu spa ia mai o Yesu. O la tātou a mia tonu o ia wala. O la tātou poto o ia woka. O la tātou pa ia. O la lesi fa pa ia o le wai pa ia Yesu. O la tātou fa o la tanga o ia. Amen.
Kau kia ngā le mea sori. Praise the Lord. Manuia le tua ia toi. Whawhetai, once again, mo lo taimi whaavanoina. A tia le whatawa, wana siau auna e whatawa. A ta le sikai fui kai le tua, tu sei malana upu, tu sei fui malana wala au. God will call somebody else. E leo i kangaka le tua. Ai o ka wha maulalo mo ka whi mawinga pe kusa malanga wala au. Ma wha moe pe ngalua lo na nganga pa ia man. E pule le Samoa, e pule le whaiwhi au, e pule le kangaka po le hale kwa inga mangaku malo le fia mai a kia au. You can only disagree. You can only accuse, but you can't beat it and you can't face it. Simply ono le lofa tu no le tua. I leo se amio wa tono se tasi. We are nothing. We are nothing. Hai o le lofa tu no o le tua. Sili ese. Yo la lesi kala. Ale ki ofa me lo Paulo te Salonia. Fina ngalo le tua. Nalo tanto whawhetai. Aisha. Pe ke ui me ki ngā i whainga ka o alawa. Whai mai tangata le tua, wa uloa le mativa, wa uloa tamau ainga, wa uloa fia ai, wa uloa maa ona mai, o mea umaia, wa wina ia ia toa file mua sia. God is still and always in control of everything. E leo li liwa ia ona nafi, o le so, e o lava i le whawau. Whamanuia le tua ia te oe, anga le iatu le tua, o le walu testolu wha oli ma iwa numera, mwhaina e so tai e toai, ia pole olua fitu ono whawha, lua o tasi wha, I so se taimi mana mia so swan wana se ona fatawa ai le skala ingo se loko but I would love to kala ngol kuspa ia le mo lungo le maliwa Yesu ke biso fa taimi lo taimi fa no ina la fa se talo ne fia fita ma foi le vi inga ya te oi a tia lava le fatawa Father nga tia le fatawa ona se ona fatawa tama a lo fatu no wa sidi esela o malia le loto i lo alofa tu no tama. Whawhetai fui lo matu tu ele malosi wa FY. Whaongaina i le ola whatawa. I le ngata o le ola ino la upamoni. A le moli mawina ma le awa wina. Fo le vi inga ia te oe whawhetai lo alofa sio matu wa tunu pele o Samoa. Te walanga I bela upamoni. O lo ieni sio uswa au no lo latu te walanga ina foi lo upamoni. Whawhetai tama. Ngā tio lo mātou whatawa. Molo malo molo vi inga I leo. Ta mai tau ngatale tau o le tangata. O le toto na malingi. O lo walo pele leise anga sale leise pe pelo i ana whafonga. E le whaia fo le tangata. E ui lo to sa e pangalea. A lea mana ia tangata lau whaala tanga ala le mariwa lo walo pele. O na whainga tālea ma le manuia le tanu onga. Ai whaafitai o mai lava le nea fiafi. O lo o matala pea a awa lofa o laua fi o loa lofa tunoa. I so se tasi. I so se ngangana. I so se lado. O lo lava fina ngalo i awa nei whano se tasi. A yo tangata umbar salamo. Ma whatu tu atu i ate o Yesu o le na maliu. Whamanuia yo tangata ang le leiso matu atunu pelo Samoa. I lo na whainga malo yo na teita i o na tangata no. Ni o mātou ainga le tino ni wo o ni e ma sani tama. Au whaala tanga tāpena ina manua o maua le awanoa tama. O le mele ma whaia tangata. Mātou te whawhetai ama ori ma whatua tua ia te oe. E leise me whainga tā I laua whio. O wai siri o wala. Siri ese lo walo whatunua. Anga le lei tama. Le uso ma le tāpua inga nea whia whiso Samoa mantua nei por kalami le lātou te talo. O alo fai whaalo loe tu sai mana upu tama. O i fo ni leo fia ono le malama mga luenga whaia ina sa tani o loo. Whatau o soino latu loto. In Jesus' name. Wha mole whapapula i o latu mata. Na i o latu fili ai fo I tu sa malua lo whatu noa. O lava ma le loto le tangata. Lo fina ngalo i a whatau wina tama. Ang le leita mai le pulengo le tio le au fo lo tiute ma le ainga. O au lo fai whaalo loe le au noa. O maola whatau waa. Father, it's an honor to serve you and to live for you under your grace and your grace alone. Ia vi ia oe, fa manuina oe, fa fitai te le tama. Ia lai lua pelo Yesu te talo le fa fitai te ale. Amen ma amen. Thank you, Lord. Thank you, Father. Hallelujah. Thank you, Lord, in Jesus' name. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Sola ese nei mai le tu ina nau
Lewa tula mai le tātou teimi le wante wa wha mirute wa te aile se fulu ia ua tau alunga tuai ma le tātou Port Kalame. Mai se le tautua ia ale auna le tua ma whale tua ia sunga fwoi whawhiangai ngā pasta titi salpea ma whale tua ia ma le tātou Port Kalame ia ile nei fwoi wanga le fiafi manu malo le upumoni. Ia o le tātou Port Kalame masani o ne e whaafonga ia fiafi o aso sa. Ia i le mai ai o sauni ngā lotu. Ia o na whaatasi me fo ilo sunga le whaafengai ngā pasta titi salpea ma whaltua. Ia wale tātou Port Kalame le na e manu malo le upumoni. I le tau le iwa ia fiafi tasi o aso sa. Ia ma le la tautua. Ia mawo manatu o le a taurunga tua i ma le tātou Port Kalame. Ile nei fo ia fiafi ia ma le tautua pe ona masani ai whaafatai fo i le tāpua i le tātou tino whaafatai fo i le mafuta mai ia ua fo i a tātou Port Kalame whanga solo i le nei fiafi anga leile tua le toe tali watu monta malawa la nau auna mawhatua ia manu ia fo i whia amu ngaruenga whianga iai o le nei fo i vaiaso whalai tātou tai au le te masani le lofa maranga leo le tua sau si whanua seu whaasoi fo ia Mawai le tali